Nisim in a kamciamna, a nisim in hong piak thuphate kicing den hi. Huihpi tuihuate a daisak thei Topa, a tawntungin ei tawh hong omkhawm den hi. Zekai cih om ngei lo, lamlat cih om ngei lo, hong leng den a bang lian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi, nisim in. A nisim in, a nisim in Topa itna, a nisim in Topa hoihna, a nisim in Topa hehpihna kicing den hi. A nisim in a thumanna, a nisim in a kamciamna, a nisim in hong piak thuphate kicing den hi. Huihpi tuihuate, huihpi tuihuate a daisak thei Topa, a tawntungin ei tawh hong omkhawm den hi. Zekai cih om ngei lo, hey, lamlat cih om ngei lo, hong leng den a bang lian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi, nisim in. Huihpi tuihuate, huihpi tuihuate a daisak thei Topa, a tawntungin ei tawh hong omkhawm den. Huihpi tuihuate a daisak thei Topa, a tawntungin ei tawh hong omkhawm den. Huihpi tuihuate a daisak thei Topa, huihpi tuihuate a daisak thei Topa, a tawntungin ei tawh hong omkhawm den hi. Zekai cih om ngei lo, lamlat cih om ngei lo, hong leng den a bang lian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi, nisim in. Zekai cih om ngei lo, zekai cih om ngei lo, lamlat cih om ngei lo, hong leng den. 8 kal sung nangawn nang lo in hi thei kei. Kam le muk, khut le khe nang lo in tang thei keng. Nisim hong hopih in, nisim tha hong guan zel in, nisim hong makai in, hong hupa Kha Siangtho. Vanlau Kha Siangtho hong leng in, ka siang-a hong khawh den aw. Nong ompih lo in hi thei keng, na vang mu bang ken ngai lua ing. Ka kha nuamsa, ka kha tawldam, na vangliatna in hong tuam ciang. Vanlau Kha Siangtho hong leng in, ka siang-a hong tawlnga den in. Mitphiat kal sung nangawn nang lo in hi thei kei. Kam le muk, khut le khe nang lo in tang thei kei. Nisim hong hopih in, nisim tha hong guan zel in, nisim hong makai in, hong hupa Kha Siangtho. Vanlau Kha Siangtho hong leng in, ka siang-a hong khawh den aw. Nong ompih lo in hi thei kei, na vang mu bang ken ngai lua ing. Ka kha nuamsa, ka kha tawldam, na vangliatna in hong tuam ciang. Vanlau Kha Siangtho hong leng in, ka siang-a hong tawlnga den in. Mitphiat kal sung nangawn, mitphiat kal sung nangawn nang lo in hi thei kei. Kam le muk, khut le khe nang lo in tang thei kei. Nisim hong hopih in, nisim tha hong guan zel in, nisim hong makai in, hong hupa Kha Siangtho. Vanlau Kha Siangtho hong leng in, ka siang-a hong kul nawn den aw. Nong ompih lo in hi thei kei, na vang mu bang ken ngai lua ing. Ka kha nuamsa, ka kha tawldam, na vangliatna in hong tuam ciang. Vanlau Kha Siangtho hong leng in, ka siang-a hong tawlnga den. Vanlau Kha Siangtho, Vanlau Kha Siangtho hong leng in, ka siang-a hong khawh den aw. Nong ompih lo in hi thei kei, na vang mu bang ken ngai lua ing. Ka kha nuamsa, ka kha tawldam, na vangliatna in hong tuam ciang. Vanlau Kha Siangtho hong leng in, ka siang-a hong nga den in. Hong lawng aw, hong lawng aw, hong lawng kik aw. Kha Siangtho kei hong lawng aw. Hong sem aw, hong sem aw, na sep nop bang kei tungah na hong sem aw. Hong khel aw, hong khel aw, kei hong khel aw. Kha Siangtho kei hong khel aw. Hong hu aw, hong hu aw, kei hong hu aw. Kha Siangtho kei hong lawng aw. Hong lawng aw, hong lawng aw, hong lawng kik aw. Kha Siangtho kei hong lawng aw. Hong sem aw, hong sem aw, na sep nop bang kei tungah na hong sem. Hong khel aw, hong khel Ute naute, thungetna zong suak pah ding hi hang. Tuni in ah pawlpi sungah Pasian ompihnate i mu a, cidamna hong pia in, i thungetnate Topa in dawngin, zato lumte zong Topa in ah, Samah Lun ahi zongin, Pa Mang Bawi ahi zong Topa in tuaksak in ah damna hatna hong piaksak lai nading thungetna phawk ding hi hang. Tua bek tham lo in ah tuni in ah Topa ompihnate i muhsa mah bangin ah hong pai lai ding hunte ah Pasian in thupha hong piak nading ahi zong, biakinn a ding ahi zongin, gam sung gam pua ding ahi zongin, a diakin ah hong tung ding kal, mai kal sungah Sia Pau Pu tawh, Sia Zem Pau Pu tawh leadership seminar i neih nadingte ahi zongin ah Topa in hong ompihna ahi zongin, naupaite, green card te, citizen awkte a kipanin ah bulletin sungah om khempeuh i phawk theih bangbangin ah lungdam koh dingte ko in, nget dingte ngenin Topa khephungah zuan khawmin vekpi-in thungetna nei khawm ni. Halleluiah, vanglian kong biak uh Topa Pasian, na tungah lungdam ung. Tuni in ah Topa Pasian aw, nangmah in na tate thupha nong pia a, cidamna hong pia in Topa, tuni in nangmah phat thei dingin kote tungah hatna nong piak manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa Pasian, mimal kim tungah nangmah ompihnate hong musakin, tuni in ah Topa ka lungsim, ka pumpi uh, ka kha uh nangma mai-ah kong kisunkhiat laitak un Kha Siangtho in ah Topa kote tawh Topa hong omkhawm a, nangmah na tate kitangsap, aw tuni in ah Topa, aw an le tuite, aw kha ante tuni in ah Topa, aw Topa Pasian hong luangkhiatsak in ah kote tungah thathak tawh Topa na tate hong dim ding na hih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tua bek tham loin Topa Pasian, tuni in na pawlpi sungah aw damlote ading kong thumnate uh hong za in, aw Topa Pasian, nong Pa Mang Bawi tungah damna nong pia, nong ciah, zato nong tuaksak a, Samah Lun tungah damna nong pia, zato nong tuaksak a, kote hong thumnate hong dawngin lei-ah hong kiasak ngei lo Topa nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuni in ah Topa Pasian aw, damlo ka theih khak loh, aw lupna ngak om leh zong, aw tuni in ah Topa Pasian ngap lo om leh zong, tuate khempeuh tungah nangma kiang pan hong pai damna thuphate na man piaksak ta in. Lungsim damlote tungah lungsim damna hong piaksak in. Pumpi taksa damlote tungah pumpi taksa damna hong pia inla, aw kha damlote tungah kha damna, nangma sungah nuntakna thakte na man hong pia inla, aw nangma ompihnate nong muhsak dingin Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Tua bek tham loin Topa na pawlpi sungah, aw ka kitangsap uh biakinn adingin ah, aw Topa nangman hih tan ciang nong zawhpihnate, aw Topa Pasian nong kalsuanpihnate na tungah lungdamna kong ko uh hi. A kitangsam lai Topa Pasian nong state marshal permit te zong kai lo nong kiat nading le, aw mabante ah Topa Pasian nangman kitatsat lo in ah nong tonpih a, aw a zawh khit siang dongin ah gualzawhna thupha nong piak dingin hehpihna kong ngen uh hi. Tua bek tham loin ah Topa Pasian vaihawm khempeuh tungah zong, aw panmun nei khempeuh tungah zong thupha om ta hen. Nangman a lamdang takin ah Topa biakinn vaite ahi zongin, aw na pawlpi sungah Topa tavuan neite ahi zongin, mimal kim nangman thupha hong pia ta in. Aw Topa Pasian, tua bek tham loin, aw Topa tuni in nangmah in ah Topa na maipha zongin ah hong pai na tate ahi zongin, aw tuni in ah Topa Pasian hih na bangkim ah hong tonpih thupha hong pia, na tungah lungdamna kong ko uh hi. Na semte tungah cidamna om ta hen. Cidam in ah kuan in, cidam in ah inn lum lo lum tunpih ta in. Topa company ah ahi zongin, aw kupai business te ahi zongin ah, nangman hih na bangkim ah Topa hong tonpih inla, sangkahte tungah sangkahna, aw kai lo in ah sang kihong deih manin, tuate khempeuh ah nawngkai buainate om loin, sang masuante zong a zom thei dingin thupha hong piaksak ta in. Topa tuni in nangman na tate hong tonpih inla, thupha hong pia inla, aw citizenship awkte, green card a kitangsam awkte a kipanin ma kihong nai lote tungah Jesu min tawh kihong ngiat ta hen. Aw innkuanpih a samte, nu le pa samte, nangman thupha hong piaksak in hong tonpih ta in. Aw Topa Pasian aw, mission nasepnate ah, church planting te ahi zongin, aw Topa Pasian mission support te ahi zongin ah, nangman thupha hong piaksak in, a mangthang kha tampi nangma kiang kitutna nangman hong suaksak ta in. Topa, tua bek tham loin gam sung gam pua adingin ah thu kong ngen uh hi. Zogam ading thu ngen uh, Kawlgam ading thu ngen uh. Topa Pasian, America leitang le, aw Jerusalem ading zong thu kong ngen uh hi. Aw gam khempeuh ah Topa nangma min thang henla, aw khanlawhnate piang kik henla, nangmah in Topa Pasian aw, Tuni-in ah Topa gam sungah daihnate om henla, nangma tonpihna nangman hong musak ta in. Ka lung uh a dam hi Topa Pasian, tuni-in ah na mai-ah Topa kong lui uh biakpiakna sungah nangma tonpihna thei tan ciang nong muhsak man ka nuam uh hi. Aw Topa Pasian, worship team te thupha nong pia a, aw musician te thupha nong pia a, aw tuni-in ah Topa Pasian, aw phatna sungah na tate hong nosuaksak in, hong tuisuaksak in, lawpnate nong piak man ka nuam uh hi. Tua mah bangin nangma Kha Siangtho nong tonpih lai na den ciangin ah ka zak ding uh Topa na kammal tawh ahi zongin, aw Topa Pasian nong biakpiakna, aw kiluina khempeuh ah Topa nangma minthanna hong suaksak ta in. A lamdang Kha Siangtho nangma tonpihna hong musak inla, tuni-in ah damlote tungah zong Topa damna hong pia a, aw Topa Pasian aw damsiangna le hatna nong piak ding, khualzinte tungah Topa cidamna nong pia a, aw Topa Pasian a pai laite tungah zong damna hatna hong pia inla, hong ciah khinte tungah zong tawldamna nangman hong pia ta in. Mimal kim thupha nong pia, nong tonpih ding le tusun biakpiakna sungah Kha Siangtho nangma ompihna le aw nangma thu sungah nuamsa lungtaisa in ah inn lam a ciah kik na tate nangman hong suaksak ta in. Hun khempeuh nong tonpih, nong kalsuanpih tan ciang nong kituahpih lungdamna ko in, ka neih lai hun khempeuh Topa nangman aw sun hun nitak biakpiakna hun dongah nangma Kha Siangtho ompihna lamlahna, aw Kha Siangtho sungah Topa taina tawh nangman na tate thupha nong pia, nong gualzawhpih ding lunggulh in, Jesu min tawh na khut ah hong ki-ap in thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Lungdam in tua Topa pahtawi in khut beng in hong ziahziah. Halleluiah. Praise the Lord. I vekpi-in ah tu kik ni leh, lungdam ei leh. Hello. A le lungdam hiang, Topa na mimal kim a thakin ah thupha hong pia ta hen. Na gei-ah te na hopih inla, lawm aw, nang tuni nil kei ci na kici dih vo le. Halleluiah. Na hopih lai inla, upmawh sang nang pen khami gige ci na kici lai dih vo le. Amen. Amen. Tuni biakinn nong tun limlim pen khami khin ta na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Teel ding tampi tak om ahi zongin ah biakinn na tun pen khami mawk ahi ve. Amen. Tu laitakin biakinn sungah om teng rapture pa lian ding kici level a kihel dih mawk hi ve, kingkeng mai na kici lai dih vo le. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Na teel man hi na kici lai dih vo le. Halleluiah. Tu zingsang maw, zan nitak maw, nungkal maw, khat pek pana na teel kholhkholh, na kigingin, na ngaihsutsut le biakinn a tung zo hi mawk na hi ve. Topa na a thakin thupha hong pia ta hen. Na dangte sangin Pasian gam le a dikna zong masa in a cih bangin ah, Pasian gam le a dikna na zon manin ah, tua thupha Topa na tuni-in ah a thakin ah mimal kim tungah hong tungsak ta hen. Nakpi takin ah lungdam hiang. Khai le tu-in ah hih pawlpi sungah mate, ZCC ah, Nashville ah, tu kum a dingin ah ka kikhop cilna hi ci-a, tuni hong kikhawm thak i om le hehpihna tawh hong dingto in ah, khutbetna tawh muakin hong dingtote, khangnote in ah mic na na piaksak un la maw. Khutbetna tawh muak ziahziah dih ni le, hong ding thakte hehpihna tawh muak dih ni. Om hia, om hia. Om pak lo maw, kha le siate innkuan hong ding dih vo le, siate pa ta teng maw, Sia Kham Pek maw, a min zaza zong om ding, Reverend Doctor Thang Sian Kham, Sia Kham Pek hi in ah, amah pen Norway ah om maw, in khualui pen Tungzang hi in ah, tuni-in ah Norway panin ah, hiah naute nih tawh maw, amau pa ta teng kikhop theih man lungdam hang, den cia Pasian kammal hong pulak ding uh ahih manin nakpi takin ah lungdam hang. In la khawng tawh zong zai ding lamen hang ei maw. In tua teng khempeuh i vekpi in ah amaute khutbetna tawh muakin den cia i zak ding Pasian kammal muak khol hi pah ni le, halleluiah. Topa na a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Den ciang kicing zaw in amau le amau zong kimeihsia hen la maw. Khai le thuzaksakna tawm khat ang nei suak kawm ning in ah, Topa na mate, den ciangin ah lai-at pa na a dangte bel gen hen la, nungkal sung ZCC khawmpi Topa in gualzawhpih ahih man lungdam hang in, khangnote in zong bawlung lamte khatna hong ngah mate, volleyball te zong a nihna i a le numeite in hong ngah uh in ah, tua zong lungdam hang. Tu kal sung, pasalte a nihna maw, volleyball te, numeite zong thumna maw, hi ei. Khat tek ah kihel kim ahih man lungdam hang ei. Topa tung le tuni-in ah a kimawlte tungah lungdam kohna khutbetna pia dih ni le, halleluiah. In Topa in thupha hong piaksak ta hen. Khai le tua hong tung ding kal sung teng maw, Sia Jem Pau Pu tawh ei leadership seminar mate, makaih thusinna ci mai diam aw maw, makaih tentan nei dih manin ah tua lai-ah khangno, nupi, papi, naupang ci om lo in ah vekpi in ah sun ni nga ni hong tung ding. Ni nga ni panin ah nitak nai 3 sun thusinna hi ding. Nitak nai 7 pan nai 9 maw, nai 9 kimkim ciang tua nitak revival conference tua nei ding hang a, Sani ni zong tua bangmah, Nipi ni sun zong, Nipi nitak zong tua bangin ah nei ding hi hang cih kizasak nuam hang in ah tua sungah i vekpi in ah pai ding maw, pai ding cih tak ciangin ah makaihna ahih man ei tawh kisai kei e cih dan a ngaihsun lo ding. Nang zong hun khat teh pawlpi hi ta leh hi ta kei leh na makaih hun om ding maw, tua hun cianga sinkhol ding, koi bang dan a leh, koi bang dan a leh cih hi lo a, tua hun om lai-a naupang na hi hang zong makaih i cih pen koici dan hiam ci a sinkhol a maw, tua makaihna tuamtuam mun khat tekah innkuan sunga nu na hih, pa na hih zong makaih mah hi ve, tua zong i theih nading hi pah maw, tua khat kipulak nuam hang in ah i vekpi in ah pawlpi bup in ah pai ni ci in ah Topa min tawh kipulak nuam hang in ah tua sungah amau zong tukum bang hi leh kum 70 a cing hi ta maw, Sia Jem Pau Pu pen nung deuh a kum 70 cing in ah mailam ah zong kizinzin zo nawn diam ci in ah tua ahih manin ah ama kam pan ei biakinn sung pan zong nidangte i sam zong hong pai zo nawn lo mai thei maw, tua ahih manin ah ama kam pan ah i zakna tua pen a nunung lam zong hi mai thei tak ci mai ni in ah online khawng pan bel kizaza thei lai, tua ahih manin ah a min ah thasan ni cih Topa min tawh kipulak nuam hang in ah amah bel vanleng tuan pen delay thei ahih manin ah tua bangci diam, vanleng tuan sangin ah mawtaw tawh pai nuam zaw maw in, tua ahih manin ah ni thum ni ciangin ah Grand Rapids panin ah Sia Pau Khai, Siapa maw, tukal amau kiang hi in ah tua ZCMF tua lai-ah maw, tua panin ah amah hong paisuk dingin ah lamkal a kituah dingin Indiana ah lamkim hi in ah tua lai-ah hong khasuk ding, ken Indiana ah va dawnto dingin ni thum ni-a kidawn dingin ah tua khat pai nadingte zong thungetna hong phawk un la, cidam a hong tun nang maw, ni thum ni pan mai ni thum ni ciang ei kiangah om ding cih hi in cin. ZCMF conference zong maw, ko sia teng, siamah tengel le kei va pai thei in ah pawlpite i thusiamna tawh maw, in tua cidam in ah nuamsa in ah ni nga nitak in hong tung kik ung cih zong pulak nuam ing in ah. Zing nitak ciangin ah Pa Mang Bawi vehna maw, nitak nai 7 in nei ding hang a, tua khit tak ciangin ah ni nih nitak ciangin ah Siamah Lun vehna maw, nitak nai 7 man nei ni cih. Ni thum ni ciangin ah, ni nga Sani thunget om thei lo ahih man ni thum ni zingsang nai 10 panin ah 12 nai 1 ciang thungetna om ding cih tua kiphawksak hang in ah, tua Friday panin ah Sunday nitak dong thusinna le revival conference om ding cih tua teng kei hong pulak thei hi hen la, tuni in ah Topa in ah pawlpi mi khempeuh lungtai tak lawp takin ah Pasian hoihnate mu in ah thusinna sungah kihelkim in nitak biakpiaknate ah a kihelkim zo dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam ei le. Sumpite apna nei ni in ah, tua mai in ah, tuni in ah eite Pasian kammal tawh hanthotna hong pia ding Norway pan hong pai Sia Kham Pek le innkuante maw, itna i lahna in ah, i ngeina dan in ah, cin in ah, pawlkhat zong a khiam khin in ah, hih bungkang ah maw, Sia pa a ding in ah itna lahna a khia nai lote in ah hong khia un cih tua a kizawn nuam hi hang maw. In ah, Pasian kammal i ngaihna tungtawn in ah zong, mimal in ah kipiakhia zo lo ahih manin ah, ci in ah hiah, a mai hong kikoihsak in ah, Pasian i zahtakna le Pasian mi siangthote i zahtakna in ah piakkhiatna tawh Pasian min a ding in ah kihel ciat ding in ah Jesu min tawh hong zawn ing. Tutung ZCMF ka paina uh ah a thulu in ah Matthai lian, YMCA khawmpi ka paina uh ah a thulu in ah Matthai lian 6 a neu 33, Pasian gam le dikna zong masa un, tua hileh na kisapnate hong kipia thuah ding ci. Tuni in ah Pasian gam le dikna, Pasian maipha a zong, Pasian a tate khempeuh tungah Topan thupha hong piaksak hen la, Topa min tawh i piakkhiatnate khempeuh Topan thupha hong tuhsak ngiat ta hen. Sumpite apna nei ning. Itna, vangliatna, minthanna tawh kidim vanglian Topa ka Pasian, tuni biakpiakna sungah Topa na tate hong kaikhawm in, nangma minte phatkhawm in, Topa na maipha zongin a om na tate tungah a lamdang nangma kithuahpihna, nangma lawnna hong musak ngiat ta in. Kote in ka pumpi guak bek hi loin Topa nong piaksa thuphate lak panin cit piaknate, Topa seh sawm suah seh khat, seh sawm suah seh nih tawh piakkhiatnate a kipanin building a dingin ahi zongin, Topa Pasian aw, tua bek tham loin ah tuni in ah kote tawh Topa hong kihel thei, nangma kammal hong pulak ding Sia Kham Pek a dingin ah itna ka lahnate khempeuh na mainuai ah kong ap uh hi. Hihte in na minthanna, na gamzaina, Topa khamangthang matna thupha Topa hong hisak ngiat ta in. Ngahna sangin piakna thupha om zaw ahih mah bangin ah Topa na tate in ah Topa Pasian aw, a lamdang Topa ka muh ngei loh, ka za ngei loh, piang thei dia ka ngaihsut loh thuphate khat khit khat Topa a mu a zek thei Topa na tate hong hisak ngiat ta in. Nangma min hangin ah piakkhiatna sungah ngah nading lametna hi het loin, Topa mailam hunah zong ka nuntaknate mahmah uh, ka hunte mahmah uh nang a dingin a piakhia zo semsem, nangma it na tate ka hih kim ciang nang un na hehpihnate ngenin na mainuai ah kong luina le vante khempeuh Jesu khat bek min suah apin thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. I hun i tan ciang tonpih Topan minthanna tang tawntung ta hen. Topa inn pan khatvei hong muak ung ei, amen. Maitai siusiau in khatvei hong muak ung ei leh. Tuni in ah Kawlgam pana hong tung thak mate innkuante, Sia Khuppite innkuan hong kikhawm thei mate, a dang Pa Piangte innkuan zong hong tung ta hia leh? Tung ta maw? Aw, hia mai pen a om ve leh. Ei, muak kik hang ei. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei leh, cidam taka hong tun Topan minthanna ngah hen aw. Tuni in ah Topa inn panin hong muak kik ung ei, a thakin maw, lum, khualum takin hong muak ung ei. Warmly welcome ci ni ei. No zong nong paina uh bel zong hih sang zong lum zaw mai thei maw. Topan thupha hong pia hen aw leh. Dentak ciangin ah nupi kikhop om ding hi cih maw, tua kizasak hi hangin ah, i vekin ah tha la khawm ni cih a kigen hi hang ei leh. Hai leh tu-in ah i hunte maban a paito ni in ah, upa pa maw, Pa Thang tung panin ah khangnote lungdampihna maw, tua a zom ah EC thuzaksakna maw, Pa Suan hong neihsak ding. Tua tegel ci phot ni, khutbetna tawh muak ni. Halleluiah. Dena siapa ngen mah bangin ah, ko mawhna sang kikhawm tamzaw hi maw. Ina, ZCA pawi simte zong cidam hong tung maw, haksatna buaina om lo. Inn ngakte zong cidam takin ah, inn ngakna munah i biakinn ah Topa min phat khawmin tuni in ah, kibangin ah, hih bangin ah hun zang khawm thei manin ah nakpi takin lungdam hang ei. Hi in ah, tuni pen bawlung maw, tentan i kah ciangah tua sia Doctor Mung in lai-ah hong pai a ngen mah bang hi lai zong maw, tua dan khat mah hi in ah. Bang hiam cih leh, ei pen Topa ukna sung om maw tawh, i Topa pen kua? Tu laitak pen World Cup hi lo hi. I Topa pen kua? Jesu ahih manin ah, i Topa i ukna sungah i omte hi hang cih tua nakpi takin ah lungdam huai sa ngei, mi zah maw, i kikhop theih pen thupi sa ngei. Tua hi in ah, tua tungin ah, ZCA pawi a maw, hi in ah, khangnote zong hong kihel thei in ah, a tungin ah kihel zo ding maw, kihel zo lo ding cih pan kipan zong, lungsim, lunghiang pian hi ta se mah leh, Topa in ah, hih kimawlnate ah maw, a khial thei dingin khangno honpi khat hong puak theih man Topa tung lungdam hang. Tua hi in ah hih ZCA board meeting ah zong pen hih pawi khawmpite ah kimawlna hih ding maw hih lo ding cih pen zong a kikum den zel ka viau a. Pawlkhat in ah hih dan hi, hih bang kidemna bawlung khawng hih ciangin ah en fellowship ding ci ngaihsut hangin ah kitotna khat le khat tua dan khat om thei man ah hih kei ni a ci zong ki-om zel. A hiang pawlkhatte in ah hihte hih kei leng pen i khangnote bang pen hong pai lo ding hi ve aw cih teng tawh maw. Hi in ah kum khat le kihih zel, kum khat le kihih lo zel. Hi in ah bang bang hi leh tua tungin ah zong bawlung kidemna kimawlnate kihih in ah, i khangnote zong lawp takin hong pai in ah tua tunga pen nidang tawh kibang lo in ah khangnote zong siam mahmah napi in nidang zong maw, ahi hanga suh tawh hong ciah lo e maw. Tua tung bel thungetna tawh kuan hi in um hi ngei. A siam mahmah nau pen thungetna tawh a kalsuang mahmah khat, a makaite ta le kimawlte sung pan zong om hi in um hi ngei. Hi in ah nidang an zong i ciahpih ngei khol lo pen tu tung pen suh maw, den a siapa i hong zaksak sa mah bangin ah bawlung lam tawh kisai in ah a khatna champion pen maw, pasal ten ah bawlung sui ten maw, khangno ten ah a khatna ngah in ah tua khit ciangin ah volleyball ah zong pen pasalte maw, volleyball ah numei ten ah a nihna hong ngah maw. Ha? He, numeite a nihna. Oh, sorry, pasalte, ai, sorry, en khial kho kha mang ei. Pasalte pen a nihna, numeite a thumna maw? Tua teng pen khatna, nihna, thumna in ah ama mun tek pan maw, la suk ciat hi hang. Tua bek tham lo in ah tai kidem zong om maw. Tai kidem zong om in ah, pawipi sungah tai kidem pen mi nih, mi nih om in ah, khat pen kua hiam cih leh, ei kiang pan maw, ei kiang pan in ah Kim Khai hong kikhawm hia? Kim Khai in nih a kidemna uh a nihna ngah hi ve. Na se lua hi mai. Tua ciang khatna, nihna, thumna tawh a luak siang mang hi ve maw. Hi in ah lungdam peuhmah hang ei. In kimawl cih ciangin ah maw, khatvei ciangin ah biakna tawh kibang lo bat hangin ah ngaihsun taktak leng pen kimawl cih pen a kasa seidai cih pen maw. Hi in ah kipawlkhopna, nasepkhopna khat i siam bek tawh zong kingah lo maw. I siamna zong i panmun zong kitel a, i mun tektel a na i sepkhop ciang ngualzawhna kingah hi. Tua mah bangin ah hih i biakinn sung nasepna kipawlna khat peuhpeuh ah zong bawlung team banga i panmun tek thei a, kithutuak a na i sepkhop le pen ngualzawhna a om ahih mah bangin ah tuni in hih kimawlna hangin ah zong maw, leitung cilsak kimawlna dan ngaihsun lo a, Pasian kiang pan a i ngah pilna maw, ki-it, lungduaina, kilemna, kipumkhatna tawh ngualzawhna la ahihnate i phawk ding tua hi in ah, hi in khatvei, tua hi leh a mai kisam leng lah, khatveite a pai tawh pai lo tawh om i hih man maw. Bawlung ah khatna ngah pawl hehpihna tawh na khut nau pan ding sin ua leh. Hong ding vo, khutbetna tawh muak nuam. Bawlung sui a a paite. O, khat bek, a khat. O, hi ei, lungdam ei maw. Hi ei, amaute hangin ah i pawlpi pen maw, mi kiangah bawlung sui a khatna ngahte hi hang ei. Hi in ah volleyball a te le, volleyball a nihna ngahte hong ding sin ua leh. Pasal, volleyball bengte. Ka laisai zo tuang bek maw le. Na se lua, lungdam e le. Tua khit ciang numeite le, numeite, volleyball. Ka laisai. Lungdam e le, khat bek mah kimu leuleu ei. Hi in ah, tua hi maw, bang hiam cih leh khatvei ciangin ah khangnote pen kimawlna thang kipia nuam mahmah hi. Ahi hang i lungsim pen kimawlna bek hi lo a, Khazih biakpiakna zong kimawlna i uk banga maw, i uk theih ding pen deihsakna tawh maw, tua dan a kihih hi cih pen i phawk ding. Kitawm khat Hong sia si pak leng. Kimawl ni pen siapa tawh kei tua buk tau a ko tuk kai via vua. Bawlung suite en a maw. Ina sut lang khat ngim lua ka hih cianga kei titak lam ciah mai ning ei ci ciah. Ihmu ning ei ciah ciah. Ai hanga hotel ka tun cianga TV ka hon leh World Cup, FIFA World Cup pai ei cianga en, ihmu nawn lo en suak. A ngim mahmah, a tawl mahmah ihmu dia ciah pen ihmu nawn ve lo en zo in nitak hong kikhawm zo hi veng aw. Tua ei cianga bang phawksak hiam cih leh na i hanciamna pen i lungsim sung pan a suak tawh pai a, a pai hi ve maw. I upna cici pen tua hi ve. I hanciam a sak lo, i sunglam pan a suak panga i ngah a ngah khia i cianga i sungah nuntakna om photphot ding a kisam pen ahihna maw, hong phawksak e. Hina ngim mahmah tawl mahmah hangina i lungsim ukna in gualzawhna maw, hong gualzawhpih cih pen ka phawkna om hi. Tua hi maina mailam ah zong Topa na a tate thupha hong pia henla, ukna lawpna tawh gualzawhna tampipi ngah ta hen cih. Tua hina tunina pawlpi min tawh lungdamna maw, i tate hih bangina lungsim kituaka nang sepkhopna tung gualzawhna muhna hangina, a zaw deuh ina tua ZCA a pai bawlung maw, team a paite pahtawina cina tua pen, samleng zong kua ci om lo manina bangbang hileh i pawlpi ina sport khuai nei maw. Ina na nang ina hehpihna tawh hi letsong maw, pawlpite i pahtawina 300 tawh kipahtawi in kiluang dampi tua hong la henla amau theih bangin thei ta hen o. Ina a sute khawng zong i ung lah na pang lamah hong puai hong puai lo kithei ken. Ko lai ah, oh, kei a mukha lo hi ngei. A nang ban tua la pan lam lam ziau vo. Kei bang mukha lo ka hih ciangin ah, khut beng na ta. Trophy pen hi le khat pen hong tung lo maw. Hi pen bawlungte maw. Oh, ya lai ah. Oh. Ahi ve, khat vei na nang mah hi lai hong lam hen o, hong musak hen o. Hong pai, ani nang tawi pei o. Ya ang lam hen lang khut betna tu khat vei. Ai, hong lai ni. Kimawlte tangpi tang a maw, ya khopa, ya kho bawlung lamah. Hi na, tua khat hi ei. Lungdam hang ei le. Ya lai na, koi kik le la. Koi kik le. Lungdam hang ei le, Topan thupha hong piaksak khen o khangnote. Halleluiah. Lungdam ei maw, thuyaksakna, i si thuyaksakna kong neih ma ina, tawmcik khat ZCA vai tawh kisai maw, thuyaksakna tomno nei kawm ning. Tutung ZCA khawmpi vai tawh kisai a maw, ZCA board meeting panin ah, board meeting panin a kikhentat thu pawlkhat maw, pawlpi mite zak ding a kilawm pawlkhat om ahih manin ah tua tom eng zasak masa ning. Khatna, ZCA khawmpi pen kum sim hi nawn lo dingin ah kum khat hal ta hi ta ding maw. Mai kum um lo ding, 2028 ciangah ZCA khawmpi um kik pan ding. Tua hun ciangin ah a mun ding pen gel nai lo maw. Ama i a pai dan ahih leh ZCC ei inntek hi kha thei ding maw. Tua kizasak khol hang. Tua ciang nihna, ZCA sungah misi a om tak ciangin ah a beisa in ah ZCA panin ah siate in ah gui in ah kipai hi. Ahi hang tu in ah tua um nawn lo dingin ah ZCA huam sungah misi a om tak ciangin ah inntek siate in ah gui ding. Inntek sia a gui ding a kicin kei leh amau ZCA a zasak dingin ah tuate va gui ding maw. Tua lo ahih leh ZCA panin ah siate pai nawn lo ding maw tua. Tua ciangin ah ZCA khawmpi um loh kumte ah maw, tun mai kum bang 2027 bang khawmpi um lo ding ahih tak ciangah tua hun sungah board meeting um ding maw. Ahi hang board meeting pen a mun ding kigen theih lian nai lo maw, dam a kizasak kik ding. Tua ciang ZCA khawmpi um loh kum ah maw, a kihal kumte ah youth conference neih dingin ah hoih kisa. Ahi zongin ah youth pastor te maw, khangno siate le khangno makaite in ah thu hong kikum dingin ah amau a kizawh uh a, hoih a sak uh a le amau hong gel dingin ah khawmpi um loh kumte ah youth conference om ding. Tua ciangin ah ZCA min tawh maikum pan kipan maw, ahi zongin ah ZCA min tawh ordination maw, ordination piak dingin ah kikhentat hi maw. Tua ciangin ah ZCA min tawh minister card zong piak dingin ah tukum in ah kikhentat hi cih ZCA vai tawh kisai ei pawlpi mite i zak ding a kisam a thupi maw, tua teng zasak hi ning. Tua ciangin ah hotel vai zong zasak vet leng, hotel vai le tutung ZCA khawmpi pen EC meeting ah a kigen mah bangin ah hotel pen pawlpi, hotel pen ei le ei hi ding, paina pen bus pen pawlpi in ah sik ding cih khentatna a um mah bangin ah hotel pen ei le ei hi ding maw. Ahi zongin ah i gelna bangin ah tax pen amau i tax exempt tawh hong hihsak ding i cih pen ei gelna lian bangin ah um tangtung thei lo. Tax exempt tawh hong hihsak in ah, ahi zongin ah amau kiangah state tax maw, state tax um lai. State tax um lai ahih manin ah tua state tax aitang tax um veve ahih manin ah, tua le tua ciangin ah i breakfast vai zong maw, i breakfast nek pen taktak ah amau breakfast free a ci uh ahi ve. Hotel te maw, a tamzaw pen hotel khempeuh breakfast free ahi ve. Ahi hanga room khat ah ulian nih le naupang nih, 11 nuaisiah naupang nih pen a free ahi ve. Ahi hanga ei pen room khat ah ulian vive mi li mi nga bang hi tak cianga amau hong complain ta maw, hong complain tak ciang ei mi tampi val. Ci mai ni, nidanga hotel te ah pen hong complain ngei lo. Bang hang cih leh nidanga i hotel tutnate pen 100 kim hong hi lel ai cia maw, man tam lo, breakfast a lim lo. A cia amau hong complain khol lo. Tutung pen breakfast zong nasia mahmah, amau puai khat cianga 18 banga a zuak uh e. Tua tak ciang mi tam val luai tak ciang complain. Hong complain tak cianga a zan a zana sayan bawl un, hong puak un ci tak ciang kei zong kikhawm man lo lianga na khan nambat tek hong gen o ci, khan nambat tek ngen. Tua ciang kipuak in a tua pana a zan a zana sayan bawl khan, khan khat a tua zah um a val tua zah ci a, ei zong Kawl ngian mah zang ve maw. Kawl ngian mah zang in a tawm bel sawh maw. Sawh in a, ahi a ka sawhna tungtawn pana bel mi 14 ka piak pen amau bel 13 ai ngen maw. Tua pen 13 ai ta ngen in a, a tax pen, a tax a beizah pen tax exempt khit tak cianga maw, a beizah pen 1088 le pia 70. Tua le breakfast man nget thuah uh pen 438 le pia 80. Tua teng pen pawlpi min tawh sik dingin a maw, EC in a thukhentatna kinei hi maw. Tua khatvei EC teng tungah lungdam ko dih ni, khutbetna pia dih ni. In a, tua hi tak ciangin a hotel vai pen, hotel, tua ciangin a room cancel te maw, room a ki cancel kik, cancel ka cih tak ciangin a, ni khat cancel dinga a ngente maw, ni khat cancel dinga a ngente pen, a process a um laitak hi in a, amau zong banga le a sum ngan kik lian nai lo maw, ahi zonga a sum pen ni li, ni li ai ding mah i piaksa, pawlpi sumpi pana i piaksa i tak ciangin a, sum nung piak tak uh ciangin a, ni li ai mang pia phot un maw, hehpihna tawh room a ken, ni khat cancel dinga a ngente in a, amau a hotel te in a, a sum refund kik ding ni khat ai, tua pen kei kiangah lut ding a ken tua hun tak no tungah pia kik ding maw. Tua hi kei leh pawlpi sum sung pan kizang khinsa i ciangin a, show ding ai ciangin a, sayan nitak ciangin a, hun man cia maw, nitak ciangin a, sum piak zah ding, hotel a room a room ang khah ning in a, tua room cancel, ni khat a cancel te pen ni li ai mang hi ding hi maw. In a amau refund kik ciang ken no tungah a sum tang ang pia kik ding maw, cih zong theisak ing ei. Tua ciangin a, sum piak ciangin a maw, sum nung piak tak uh ciangin a, single te bang maw, nidang nungkum lam bang hi leh, mi khat, mi khat bang ang pia in a maw, tua pen show peuhmah ei maw. Mi khat, mi khat ang pia kei un la, room khat a no mi li na maw leh, mi khat bang a tung ding cih, tua a room min a tuang maw, tua lianpi te bang hi leh, lianpi min ahih manin a, lianpi tungah na pia un la, tua ciang lianpi na kei tungah room khat ai tang pia le maw, cih danin a sum pia leu te cih zong theisak ing. Tua ciangin a sum zong pen hehpihna tawh zel tawh hih kei un maw, zel tawh hih leh pen amount tam lua ahih ciangin ah, kumpi lamte khawng in ah sipuai sem khawng sak hak ding a lau pian veve hi ta maw. Zel tawh hih loh ding in ah check ahih kei leh cash tawh maw, sum nong piak uh ciang zel ngah lo, check ahih kei leh cash tawh nong piak nading uh cih tua zong theisak khol ing ei. ZCA khawmpi vai tawh kisai in ah hotel vai, a cian lo maw, dot beh nop om leh zong kidong thei hi maw. Tu ciangin ah nitak ciangin ah i group sungah sum piak zah dingte khah ning cih tua hong zasak ing ei. Nungkal sawn maw, nungkal sawn EC thuhilhsakna, EC meeting thuhilhsakna hong nei ning. Meeting nambat bem 5, 26. Meeting kah EC 15 sung panin ah 13 kah thei maw. Meeting makai Upa Hau Khan Thang lamkai, hunap thungetna Upa Tual Khan Suan, agenda sagih om in ah tua teng sim nawn kei ning. Thukhentatnate khatna ah ZCC pawlpi sunga um Pasian nasem sia siamahte tung lungdam koh pahtawina, Pastor Appreciation Day, October 11, 2026 Sunday ni bawl dingin ah kithukim hi. ZCC sia siamah li teng pawlpi min tawh mi khat love gift dollar 1000 ta piak dingin kithukim hi. Mipite lam pan sia siamahte tung lungdam koh thupha dawhna sumtang tawh a pia nuamte ading biakinn mai-ah sumbung hong kikoihsak ding hi. Mipi lam pan sum kingah teng hong simsak ding le mawhpuak hong laksak dingin ah Upa Khampi le Upa Tung Boihte kiseh hi. Siate pahtawi ni hun uk dingin ah Upa Lalpi, hunpi dingin ah Upa Mangbawi. Tua ciangin ah a zomah note ci-in ah ciamteh ngei maw. 2026 kum pan kipan ZCC sia siamahte pahtawi nite ah a hun laitaka a sem ZCC sia siamahte bek pahtawina love gift kipia ding hi. Thukhentatna nihna, ZCC kum 19 cin pawlpi birthday, July 26, 2026 Sunday ni, nek le dawn vaihawm dingin kithukim hi. Maikal Nipi ni hi ta maw. Nek le dawn hong vansak dingin Upa Mangsuan le Upa Lalpite ki-ap hi. An nek nading a mun hong vansak dingin Sia Piang ki-ap hi. An nekna ah zat ding pawlpi sabuaite hong tuahsak ding le an nek man ciang vanteng hong sensak dingin khangnote ki-ap hi. Hih munah mai Nipi ni hi dingin ah, mai Nipi ni i crusade tawh kithuah ahih manin ah a nitak kikhawm suak ding. Sun kikhawm man ciangin ah inn nuai-ah an ne ding. Tua panin ah kikhawm suak ding ahih manin i hun tam lo kha ding ahih manin ah khangnote in ah tutphah la lo ding maw, tutphah la lo ding, sabuai bek, i pawlpi sabuai bek la un cih zong, sabuai tawh dinsa maw, nek ding cih dan hi in cei. Kitu hithiat man lo ding. A nek ding zong bel a lim mahmah le a ol mahmah maw, a lim mahmah, a gil a vah mahmah ding khat na vaihawm ung ei maw. Hun uk dingin ah Siamah Cing Neu, hunpi Dr. Jem Pau Pu, pawlpi tangthu gen ding Siamah Lian Nu. Khentatna thumna, pawlpi antan thunget ni dingin December 28 panin ah 31, Monday panin ah Thursday ni dingin kikipsak hi. Antan thungen pai dingte in November ni 1 ni pan Siamah Cing Neu tungah min kipia thei ta ding hi. Min piak hun a nunung pen December ni 6, 2026 Sunday ni hi ding hi. Address pen bel a beisa a nungkum a i zatna sa mah hi maw. A hun nai ciangin ah siate nang zasak kik inteh. Khentatna lina, Sunday School Department-te vaihawmna tawh 2026 November kha sung Sunday School sia siamahte seminar tintan piak dingin, tintan piakna kinei ding hi. Tintan sia dingin Sia Samuel Lian, Tulsa panin ah kisam ding hi. A sum beiteng Sunday School Department sum pan kizang ding a, a kisam bangbang Sunday School Director in hong van ding hi. Khentatna ngana, ZCA khawmpi ah kimawl ding khangnote, hih bel nunga i zatsa hi maw, khangnote tui a vot lemcihte a lei nadingun ah pawlpi min tawh dollar 350 piak dingin kithukim hi. Gukna ah pawlpi media tanute in hong nget uh live khahna box cash annual fee maw, annual fee kum khat 1435 le pia 53 le monthly fee Canva le, Canva monthly fee dollar 15, Wave monthly fee dollar 27 le pia 23, Percenta monthly fee dollar 29, hih teng pen pawlpi min tawh piak dingin ah kithukim hi. Hih pen kong zaksakna a dang hi lo in ah, a kizang den hi maw, ahi zongin ah, ciaptehna um ding, pawlpi mite in zong theihpih ding cih deihna tawh maw, a kizasak hi maw hih pen. Pawlpi pulpit tungah a kizang mic nih kisia ahih manin ah a thak nih lei dingin kithukim hi. Hong leisak dingin ah Sia Thawng Lam ki-ap hi. 2026 Zomi Christian Minister Conference, ZCMF khawmpi, Grand Rapids, Michigan ah a pai ding pawlpi pan sia siamahte lamsap ding pawlpi min tawh mi khat ciang dollar 500 ta piak dingin kithukim hi. Hun zawh lungdam kohna, Sia Dal Deih Piang, nek le dawn hong vansak Upa Lal Than Lian tungah EC min tawh lungdam kiko hi. Thuciamteh Upa Mang Suan, lungdam ei, kei hun tua teng hi sak ni. Le thuzaksakna maw kicing taka hong nei Upa Tegel, Topan thupha hong piaksak hen o. Khangnote in upate i it mahmah ding hi in cei maw. A pai dingin ah bawlung suite kimawlte sum kisam ung ci. Upate mah in hong vaihawm, hong ciah zong ciah upate mah in maw hong vaihawm maw. Tua hi ciang khangnote in upate it mahmah ni ci a masa in a kigen hi hang ei. Mi khat ka muh om lai ei. Nu Khawl mu veng aw. Nu Khawl tuni maw, ei te, tha hong pia i man lungdam ei. Nu Khawl khut mina tawh muak ziazia ne le. A dang e le den kuamah ding kei ve hang en maw. A dangte pawlpi mi vive hi kha ni na lungdam ei. Tuni pen den de gen ni ei le. Nu Zam special khat om lai maw, special lasakna khat om lai na. Nu Zam in ah, tawmvei sung a tate kiangah va om kik ding in ah maw, aman in ah Pasian min phatna nei nuam ci a lawm teng tawh tua i man in ah. Nu Zam le a pawl teng khut bena tawh muak ni ei le. Kammaksa hong lungnuamsa, deihna zawhna hong hehpih, hinna a lumin hong vak, amah muang leng leitung ah zong vantung nopna pha ka nei. Ka mai-ah suangpi pan hong pul, en un lungdamna tuina. Ka mai-ah suangpi pan hong pul, en un lungdamna tuina. Lam tawntung ah hong paipih hi, kicing lamdang hong itna. Tawldamna tak hong khan zo hi, vantung ka Pa inn sungah. Si nawn lo na puan bang silh in, a tangkang ka kai ding hi. Tua ciang sa ding a tawntungin Jesu in hong khamuak suak hi. Tua ciang sa ding a tawntungin Jesu in hong khamuak suak hi. Ka lep loh uh hi lai ei. Topa in ah kum sawtpi a min a phatphat zo dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah, hih bangin amau hong saksak ciangin khat veivei hong no suaksak kik kei ei maw. Hai le, siapa ding maw, Sia Kham Pek a dingin ah i sum kidon pen, mipi in maw i don pen 635 kingah in ah pawlpi piak tawh 200 hi in ah, a kigawm in ah 835 kingah hi cih maw, tua hong gen nuam ing in ah. Tuni Pasian kammal hong pulak ding, tha hong pia ding pen Sia Kham Pek hi maw. Hi in ah ama tungtawn in ah Topa in ah i pawlpi tha hong hatsak ding, hong hilh ding, hong hopih ding cih maw, lamen ngiat hang ei leh. Hai le Sia Kham Pek le a zang ding Kha Siangtho i vekin ah khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Siapa in maw hong sansak pah le maw. A tawp dong maw, siapa hun a pia suak hi ni leh. Kha le guai, lungdam ei, na tu kik vo le. Lungdam lua. Halleluiah. Halleluiah. Ka lai sai guai. Nong et dan uh, na tut dan uh tha ngah pah phot ing. Pawlpi, innkuan cih khawng, ko a zinzin pawl in nong gen loh hang i lut lianteh kithei hi ei. Theihna khat kinei hi. Innkuan khawng zong i va pai ciangin amau innkuan omzia hong gen het loh hangin ah i lutteh kithei ziau hi. Hih pawlpi pen Topa ompih, Kha Siangtho a kimakaihsak, Kha Siangtho mah a citinten pawlpi na hihna uh kong lut a kipan, i worship mahmah a kipanin ah mu thei, tel thei ka hih manin ah Kha Siangtho mah a kimakaihsak hih pawlpi Topan hong makaih semsem henla, ama sawlpi nasepna lungdamna thu tangkona ah leimong donga nasem thahat tak le lawp taka a sem zo semsem Topan thupha hong pia ta hen. Thuzaksakna tampi tak i ngaih ciangin thangahhuai mahmah le na picin zia uh kimu thei hi. Na thubulphuh ka et tak ciangin ah gah phat kum, gah mahmah kum hi mawk hi. Jesu tawh kizomte, Jesu aw nang loin a cici, mimal, innkuan, pawlpi pen gah phalh loh phamawh hi. Kei tungtawn-ah nong kizop uh leh kei loin ci ahih manin ah Jesu loin ah kilawhcing thei lo, kigah pha thei lo hi. Tuni-in ah Norway panin ah kong pai uh a, a beisa 25 ni, June kha 25 ni-in ah Washington lam, ci ni, DC lam, Maryland lam hong tung hi ung. Bang hang tung masa ka hiam cih leh, i theihsa pawlkhat in thei kha ding, za kha ding, pawlkhat in thei nai lo ding. Global Zomi Mission Partnership min tawh hong kalsuan hi-in ah, Maryland ah kong paina uh pen leitungah America te pen gam lian penpen, gam thupi penpen lah hi a, Global Zomi Mission Partnership in America kumpi ciaptehna khat mah neih kul hi ci-in ah Board of Directors te'n ah geelna le khensatna kinei hi. Tua zah khat mah in ah hong kalsuan khia in President ahi, tu laitak i President, Reverend Doctor Thuam Cin Khai sanggam ci mai ni-in ah, Sihzang sungah hi-in ah, amah pen tu laitak i President hi. In kei pen Board of Directors sungah General Secretary hi-in ah, i mission nasepna lamah Mission Executive Director zong in ah hong koih uh hi. Tua ciangin a sum kem ci ding hiam, Treasurer pen Vung DK Cing, Doctor Cing Lek, Texas ah Austin pan hi-in ah, amah zong hong pai-in, kei zong Norway pan leng tiuteu in ah hih lai va kituah masa hi ung. Tua lai-ah America kumpi in ah hih Global Zomi Mission Partnership pen Christian organization khat hong ciapteh theih nadingin ci-in va siau in ah, Pasian hehpihna tawh va siau thei in, no lamah 501c3 a kici pen va ngahkhia hi hang. Ban honna zong va kinei thei pah in, sai thu ngaungau kei in ah, kei bang tua banga sai ka thu lam thei nai lo hi. Na President uh i Donald Trump bang phawk kidom in thu vangvang kei, banban taisak kei in ah, tua bang va kih kei in ah, Pasian hehpihna tawh non-profit organization khat in ah Global Zomi Mission Partnership pen tutung in ah kipsakna le ciaptehna ngah thei hi hang. Tua in ah hih tutung a kong paina uh ah, a diakin ka lungdamna ah, hih laitakah no na siapa uh, ci ni in ah, sia event maw bang maw, ko bel event ci ung in ah, sutpi ngaihte. Amah mah in ah hih hun khempeuh hih Nashville le Atlanta kuam pen amah in ah schedule hong soisak in, buai om het lo in ah hong paisak veuveu in ah, nuamtak in ah leilam vanlam a kipan ka giahna ka hawl nading khempeuh dong ah, hun zat ding khempeuh amah in hong sisinsak in ah lungdam mahmah hi hang. Amah pen tu laitak in ah Global Zomi Mission Partnership ah Assistant Secretary 1 hi. Tua mah bangin ah DC lamah, Maryland hi leh, tua ciangin ah New York hi leh, Philadelphia hi leh, tua lam khempeuh ah President pu in ah hong vansak in ah, giah nading hotel dongah, vanleng pai nading dongah, pawlpi khempeuh ah nuamtakin va lut ziahziah in ah, hih Global Zomi Mission Partnership i Visional and Motivational Tour tuni in ah hih lai tawh hong tung thei suak hi ung. Tuni in ah pawlpite in ah hong angvan in, hih Global Zomi Mission Partnership i thutangkona ahih kei leh hih khualzinna sungah pawlpi in ah hun nong piak man un ah, siate ahi zongin, siapa ahi zongin, upate, sia siamahte a kipan a kuamah tek tungah lungdam thu hong ko hi ing. Topa'n i pawlpi thupha hong pia ta hen. A beisa kha nih kha thum dektak sung Australia ah tua mah Global Zomi Mission Partnership i Motivational Visional Tour va pai in ah, Zomi pawlpi tampi tak va sik in ah, thugenna tangkona va nei thei hi hang. Tua hi in ah hih tawh kisai a diak in ah, ka hong message lai ding den gen khin hang in ah, tutung ka tanute gel in ah hong zui thei in ah, amau Global Mission ci in ah album thak liklek khat, amau Rebecca Sian, Ka tanu a u pen hi inah, i theih ding, a thei zong om kha ni, a thei lo zong tampi tak om ni inah, a beisa 2025 Global Zomi Lengthe Malaysia ah kidemna ah Europe i tangmi inah a pai hi a, ken zong va paipih inah, tua lai-ah amah pen Lengthe kidemna a kihel hi inah, Zola khawng pen a theih hang, Zopau siam uh hang, Zola pen siam pha het lo, i lakamte, i lamalte lo thei lo kei inah, tua ka va paipih tak ciang amau zong a khuak uh hong puen Kawlte pau le hong kihong kei inah, tua ciangah ko Norway ah Zomi tam het lo. Ka gambuppi uh ah 240 khawng kipha zen ahi ve. Tuni laitak mah thu kong gen tak cianga gambup khawmpi a thugen a bang kai ve. Halleluiah. Nasia lua hi mai. Tha ngah lua hi lian. Inah aman Zomi cih khawng pen thei ngei lo ahih cianga, Zomi hi zahzah om maw pa? Ei kiangah la Zomi cih kigalmuh lo a, Zomi 200 le cih pen hua khuapi tuamtuamah inn khat peuh, mimal khat peuh a teng hi lai inah, khawmpi ka neute zong hih kuat khat zong kidim lo ahi ve. Tua pen aman a muh tak ciang ka la Zomi zahzah om maw ci-inah, a ut loh bang lo inah, a maizum bang, a maizum pian bang lo inah, a hia tun tak ciang tuan kei ta e. Tua ahih cianga Zola khawng hong uk mawk ahi ve maw? Tua tak cianga la hong atsak o ci-inah ka atsak hi-inah, kumbul February kha pana kipan kong pai ciang dong uh ci-inah, bawlto zetzetin Topa dong pia inla, a beisa 2000 kum khawng khat a kipan la pen bawl nawn lo kai ve. Tua ma khempeuh, 1994 kum inah album masa penpen, series masa penpen Yangon ah va khum inah series khat ka innkuannu tawh ka kiten ma uh maw. Tahan EBC ka khua pastor ka sep lai hi-inah. Tua cianginah 2000 kumin khatvei Kawlpi pan khum leuleu in, 2000 i nauh pai peuhmah pen lai lamah tai lian mawk ka hih ciang la lam peuhmah nusia hiau. Tua ahih ciangah i Zomi sung bang kitheihna ah Tongsan Media i cih pen Zomite i tadensa thu kizakna hin tua a deihtaka sem inah mat le hen donga tuak lawh dikdek kai ve. Thu kizak tuahna pana kilawmtatna, kilawmtatna pana minam khat pen khantohna a om ahih lam pen tel ka hih mana tua kipankhia inah thu kizakna kibawl inah, Tongsan Media inah ka min bang pen Sia Kham Pek Sang Tongsan Pu bang kici mawk ahi ve. A pu het lo na piangin Tongsan Pu hong kici hel hi. Inah pawlkhat bang inah ko nupa ka kingaihna ka kitenna uh pen Tongsan Gmail pana, Gmail bawl in tua bang kitek hi uh bang hong cici pawlkhat bang om kei ve. Inah Pasian hehpihna tawh tua dan hong kithuah to hi ung. Tuni inah hih Global Zomi Mission Partnership pen a beisa pandemic ma, Covid ma, 2019 kum pek inah Zomite pen Christianity, Zogamah Khazih tangthupha, lungdamna thu mission hong puak kua hi ta? Zomite dim mi kampaute lakah kua hi ta? Khup. Khup Topa hi ve maw? Tutung bang zong ama i pawlpi a va pai lian inah Philadelphia ah hong kisawlkhiatna ahi Second Baptist Church Germantown kici inah tua laitak va pai inah siamah Dim Sukte inah SD Sukte Hau Go i a tanu inah hong makaih, amah pen full member na hi a ve tua lai-ah. Kum 10 val hi inah hong paipih inah pastor tawh hong kimusak lianin nidanga kum 100 cin pawi a Tedim ah hong pai tua laitaka foreign, Reverend Foreign a kici pa na khawl inah tu laitaka a semnu pen numei khat ci ziau ni ei. Tua hi inah hong na welcome in kum 100 pawi pen a beisa 2010 kumin Tedim khuapi a kibawl hi. Tua khit zawh tu inah kum 16 pha kik a, kum 160 Zomite inah Jesu lungdamna thu i zak, ei kiangah hong tung bek tham loin tua lungdamna thu hangin i mit keu in, i kha mit bek keu lo, i taksa mahmah Topan thupha hong pia in, tuni inah hih leitang, America leitang khawngah, Europe khawngah, Australia khawngah, leitung kiu li gam 30 valah Zomite Topan a hong thehzak hi mawk ahi ve. Tua hi kei peuhmah le tua lungdamna vang hi kei le ei khawng i tun theihna bang om a? Lai khawng la kithei se lo, Mangpau Mangham la kithei se lo. Tua Malaysia khawng pana i paite, India khawng pana i paite, tua na ang uh a bang a kikhai kei le na tawi ling le uh ip khat bang kici lai. Bang e? IOM kei bang a thei mel lo in tua kang lih le khat tawi in tua na tawi nak uh le kimang khol lo ci maw? Tua banga hong kipua litlet tawh kitung zen ahi ve. Tua hi ciangah Zomite pen tua bang dinmun ah kikhangkhia ahih manin leitung mun khempeuh ah kithehthang bek tham loin i kithehthangna a hang pen i Pa in a deihna nei a hih ciang hong tunsak ahih teh, ama hong sawlpina kum 116 a cing petpet pawi i bawl khit teh tun 116 a cinna ah bang i maban a sem ding cih thu hi in ah, 2019 kumin kikupna nei in nasia takin ah kum 100 val khit teh Zomite pen i maban ding pen i Zogam ah lungdamna thu pen gen le phuan zong a kul nawn lo hi. Kawlzang khawng ah zong Khristian za a za mah hi hang, Chin Pyine ah Zomite lakah za a za Christianity hi hang. Tua ahih manin ah eite pen phaksapna gam a kici unreached area, unreached people, tuate kiangah lungdamna thu a puak ding hi hang cih thu kikupna om a. I kikuppihte bang hileh tua laitak a tu laitak ciang dongah hong dampih leh i muan mahmah hi Reverend Doctor Simon Pau Khan Hente, Reverend Doctor Do Suan Mungte, Reverend Doctor J.M. Ngul Khan Paute, India lam mah panin ah J.M., sorry, Reverend Doctor Gin Nei Thang hong nusia khin mawk uh hi. Reverend Doctor Do Suan Mung zong nusia khin hi, i thu kikuppihte in ah. Reverend Doctor Thang Cin Lian, Myanmar Baptist Convention ah tu laitak dong a sem hi. Reverend Doctor Dam Suan Mung hih laitakah USA Tulsa, Full Gospel Assembly mah hi mate, Assembly International. Australia Perth ah Reverend Doctor Lam Cin Thang. Zomite sungah missiology mission a vei khia mahmah, Khazih sawlpi a vei mahmah teng i sep ding kikum in ah pandemic om tak ciang kibin khawl hi. Zomto ding a kicih laitakin ah i Kawlgam a galkap vit hong om leuleu, Covid khit teh. A galkap vit tawh bangmah kitang thei lo leuleu in, tua le paito leuleu in tom gen ziau leng, 2025 kum in ah thum vei Zoom meeting kinei in ah, hih laitakah siapate ahi zong kuakua makai pawlkhat theihtheih hon khat bangin ngah ding uh i sapna pen a kah zo lo, kil zo lo bek hi. 2025 November kha ciangin a thum veina takteh Pasian in ah Zomite pen kilen khawm a, networking kikhai khawm in ah, mission se a sem mi mimal zong om ding, innkuan zong ding, pawlpi zong om zihziah hi hang. Tua banah kilen khawm diamdiam a, hat zaw, thuk zaw, zai zaw i sep theih nading, leitung kiu le lungdamna thu kizelh nading cih in ah kiphuangkhia min nga bang a omna lakah a tamzaw in ah me vote tawh kiteel tak ciangin ah Global Zomi Mission Partnership, GZMP ci-in ah kiphuangkhia in ah tua lai-ah, den ah i gensia teng mah in ah consultant hong sem uh hi, tuni dong in ah. Tua ciangin ah Board of Directors sungah ci lehang Reverend Doctor Thuam Cin Khai, Vice President 1 ah Reverend S. Neng Za Khup, India ah. Amah pen Mission Training Center khat nei in, NECTA kici in ah, khamangthang a vei mahmah mission a puakkhia ziahziah, missionary te training na sang a nei hi. Vice President 2 leuleu pen Reverend Doctor Nang Kam Thang hi in ah, Kawlgam ah, Shan gam ah, Kawl biakna zong ahi lo, dawi sing le suang a bia bangmah a thei vet lote lakah sem in lawhcing mahmah in ah, tua lai-ah Antioch Mission Center phuan hi. General Secretary pen tu laitak kei hong teel a, kei bang taktak pen i siapite tawh kithuah dingin kilawmna om het lo ahi zongin hong teel in nang nong din kei leh hih pen kiding lo ding hi, kikhawl ding hi cih zah dongin i siapi tengin hong cih takteh pau ngam loin kiniamkhiat takin ah hong ding a, note tawh khut kilen khawm a, thu ngen khawm a nasem dong kipan hi. Assistant 1 pen hih laitakah khangthakte a tawholh mang ding, khangthakte sua tu laitak leitung bup a Zomi Zosuante lakah i muan khat ahi Evan Sut Pi Ngaihte maw, amah hi. Assistant 2 ah Reverend Doctor David Thang Ngaih Lian, Sia Lian No kici in ah, Kawlgam ah Mimiu ah tu laitakin Mission Training Center khat nei hi, Mimiu ah. Tua bang dan in a sum kem pen in a i cih nuin tua bang dan kilam in ah tu ciang hong kalsuan thei suak hi. Tua ahih manin ah Zomite pen den a i gen mah bangin i gam khawngah kum 100 i cin khit ciangin Zogam ah i pawlpi ciat peuh kisihpih ngamin lungdamna thu ading, khamangthang ading zon nadingin ah kuamah in zong khamangthang vei lo hi hang. Pasian nasemte khawng zongin ah Khamangthang vei a thu ngen a kah ngekngek ding sangin pawlpi a kimu thei A pan Z dong pawlpi peuh sih vei-in sia panmun peuh kituh lunglungin kitawngtawngin senior pastor ahi zong lead pastor ahi zong a bang lead a hiam mate. America te bang lead pastor na ci se nei veu. A lead pastor tawh, a laizang tawh, a sia neuneu a nengneng tawh. Sia nengneng bang ut dek suai lo. Tua ahih manin Zomite pen tu laitakin ah i sep ding taktak kum 100 val dikdek khin nungah lungdamna thu leitung buppi a tangko ding hi napi hangin i buai lohpi ding teng tawh kibuai hi. Minam vaikhawng tawh kibuai mahmah a, Zomi diktak, Zomi tui hel lo, tui hel. A Chin, auh Chin tawh, paw Chin tawh, a paam Chin tawh. I gam khawngah tu laitakin i gam siatna kibulphuh pong a, a mul kimuai vive in Pasian hong sawlpina, leitung vantung a siam a bawl thuneihna a nei i Pa Jesu i hong sawlpi a lian penpen sawlna, the Great Commission a kici zong ki-awlmawh loin, kitheih loh bawlin a puatham teng tawh kihing khemkhem hi hang. Pasian nasemte a tamzaw bang pen cihtakna zong nei nawn lo. Behvai, phungvai, beh pai luailuai pawlpi khawng, bawng pai luailuai, khua pai luailuai. Tuni-in Lai Siangtho i bulphuh nopah Mate 28:19-20 hi a neu. Mate 28:19-20. Sim phot ding hi hang tua. Tua tungtawn ah hong gen suak ding hi. I hun pen I hun pen kigak pian tawh hong kibang in ah, tampi tak zong pai khin. Tuni pen kong gen pak nop in ah, World Cup zong om tuak hi. Kei bang World Cup en ngei lo ing kong tun zawh pen. Khualzin hi mawk ahih ciang et khuan om lo. A hun om ngiat lo, thei ngiat lo. Hong kigen pahpah. Tua in pawlkhat bang pen World Cup en nuam, pawlkhat zong kikhawm lo thei. Ahi zongin tampi tak hong kikhawm cih siapa ahi zong, kua ahi zong chairman pan gen ahih man ah, na pawlpi uh pen kha lamah thuduh mahmah, Pasian a it mahmah pawlpi na hong phawk ing. Halleluiah. Halleluiah. Hih zahtak tu meimai cih pen ken hih a laizang khawng zah pha lel tam maw, tuni World Cup en in ka cih leh, deihtakin hong tu takte bang hong zahtakin salute hong pia lian ing na pawlpi bup uh. Topa in hong khangcing semsem sak ta hen. Hong gah phasak semsem ta hen. Tua ahih man Lai Siangtho simna khat nei to pah ding hi hang. Mate 28:19-20. Tua ahih ciangin note pai unla, minam khempeuh ka nungzuite na suahsak hi uh ciangin, Pa, Tapa le Kha Siangtho min tawh na baptize un. 20. Note kong piaksa thu khempeuh a zuih nadingun hilh un. Sawlna hi. En un. Hun a bei dongin note kong ompih tawntung ding hi, a ci hi. Amen. Hih Lai Siangtho kammal pen Mang Lai Siangtho khawng en le uh cin a san, laitui san tawh a ki-atte hi. Topa Jesu pen leitungah hong vak lai-in ah, a Pa i sawlna mangin, a Pa kumpi gam nasem ding hong pai teh, leitungah nungzui 12 hong teel a, tom gen to ziauziau ding. Kum bangzah sung leitungah na sem ei ta? Come on. Kum bangzah sung ei ta leitungah na hong sep pen? Kum 3 nak theih lua uh teh. Kum 3 sung i Pa tawh nungzuite hong kithuah hi. Tom gen to zalzal le hang, tua kum 3 sungin ah Kha Siangtho vangliatna hong nei a, tui hong kiphumin vangliatna hong ngah a, nasep hong kipanin cina damsak, misi thosak, oi, miphak nangawn damsak, na lian tampipi, mihingte khua kibat zawh a piang thei lo in tampi hong sem hi. Jesu in Topa ahihna mite in hong muh ahih manin na a lamdang takin amah mah in na hong sep khit teh, amah i tawpna leitungah naseppi ding ahi, a si dingin ah hong kipiakna singlamteh tung nangawn ah hong si hi. Si in a kivui in ah tua ciang thokik hi. Tua hi leh a thawhkik zawh ni bangzah leitungah i Pa Jesu pen a nungzuite tawh kithuah ei ta? Ni bangzah ei ta? Ni 40 nak theih lua. Ni 40 sung pen a thawhkik ni panin ah van kah ni dong ni 40 hong kithuah lai hi. Ni 40 ni a cin lian ni in ah Topa Jesu pen i Pa pen nungzui teng tawh hong kithuah liailiai lai in ah, Kei pen Pa nasep sawlna khempeuh zo khin ta hi. Tua ahih man note omna bawl i pai ding hi. Olive mualah hong pai khawm in ah tua lai pan kikhen uh hi. Lungzawng khuangai tak i kum 3 sitset theih cih taka a kitheihna uh a mittanga mu a, a nasepte mu a, um a muang a, it ngaungau a, hangsan tak mahmah septeng mah nungzui dinga, a nungzui dinga a sem ngam nungzuite tawh kikhen ta mawk hi ve. Bang ci a? Tunin kikhen ding hiam? Lungmang kei un, lau kei un. Jerusalem ah na ngak unla, note hong huh dingin ah Huhpa Kha Siangtho kong sawl ding hi. Tua Kha Siangtho loin koimah na pai kei un. Jerusalem biakinn ah na ngak den un. Thu na ngen un ci mawk ahi ve. Pasian a pen kamciam khawng i ngak tak ciangin mawk ngak hi lo, bang ciang ngak ding? Thu ngen kawm a ngak ding hi. Topa zia pen thungetna lo tawh kimawk ngak thei lo a, kimawk ngah thei lo hi. I Pa Jesu nungzuite kiangah thu na ngen un ci ahih manin ah thu ngenin ni khat pai in ah a kikhen takte Jesu pen tom gen le vanah lengto in tua tak ciangin ah nungzuite ciah uh hi. Jerusalem mah lut kik in ah thu ngen uh hi. Tua ni ni tum in ah a zing ciangin ah ni khat kipan ta Jerusalem mah lut uh hi. Thu ngen ngiatngiat hi a vek un ah. Ni nih lut leuleu in thu ngen uh hi. Ni thum pai thu ngen, ni li, ni nga, ni guk, ni sagih, ni giat. Thu ngen den ahi ve. Ni kua a Kha Siangtho pai nai lo. Ngaihsun ve ua, lungkiat huai mate. Ni 10 ni in ah Kha Siangtho hong pua ding hi, hong kiasuk ding hi, la ci lo ahih manin. Pai den, pai den, pai den, pai tawpna ciangin ah, a lamet bei kuan tak ciangin ah, ni 20 hong tung peuhmah tua ni tak ciangin ah, Pentecost ci-in ah, ni 20 Jerusalem biakinn khan sungah, amau thungetna khan sungah, Kha Siangtho, i Pa kamciam Kha Siangtho pen pudung phazei sa na tuaksuk hi. Halleluiah. Pasian kamciam i cih pen a hun ngak kul a, a ngak zote a dingin ah lawhcinna gualzawhna pen tung pelmawh hi. Halleluiah. Tua ahih manin tua kamciam pen Pentecost ni-a Kha Siangtho kipuasuk ahih manin, i Pa in a kamciam pen tung lian ahih manin Peter in tua ding thu gen lian hi. Bangci thu gen? Na mawhna uh kisik kik un. Jesu um un. Kha Siangtho in tua Pentecost na pawi simte Kha Siangtho lungsim khoih in, Khazih Jesu pumpi sungah phum in, Jesu Gumpa Topa sang mawk uh e. A mawhna uh kiphawk lian. Piangthak tua ni-in ah 3000 val. Wow. Jesu Gumpa Topa sang ziah mawk. Kha Siangtho pen meikuang bangin, lei lim bangin ah, meikuang lim bangin ah, mi kim khat tungah, a lu tungah tung ta zen hi ci ve. Tua ahih manin ah i gen nop in tuni-in, note, ahi zong Kha Siangtho hong tung ding a, Sawltak lian 1 neu 8 ahi tua. Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Tua ciang Kha Siangtho na ngah tak uh teh, Olive mual a kamciam ahi ve, a kikhen uh a. Bangci, Kha Siangtho na ngah ding uh a, tua ciangin vangliatna hong tung ding hi, na ngah ding, na vanglian ding uh hi mah hi ve aw. Wow. Na vanglian ding uh hi. Vangliatna na ngah ding uh hi. Tua ciangin na bangci lai? Vangliatna na ngah khit tak ciangin Jerusalem pan kipanin, tua bangci, Judea gam, Samaria gam dongin, leimong dongah ka teci na hi ding uh hi. Kei hong thei ngiat na hih manun, kei thu kei la, kei zia kei tong, ka gen thute, kong gen thute, ka sep bang na sem ding uh a, kei sangin zong a lianzaw pen na sem thei lai ding uh a ci i Pa kamciam pen tua ni-in tangtung mawk ahi ve. Tua man tuni-in a gen nop in ah, Mate 28na ah lungdamna thu, Jesu Khrist in hong kamciam, hong vaikhak ahi. Note va kawikawi un. Leitung khempeuh ah lungdamna thu na hilh un. Mite thum mi na suaksak un. A za nai lo mite zak theih nadingin ah na gen un. Tua bang na gen uh tak ciang Kha Siangtho lo-in ah na kalsuan kei un. Bang hang hiam cih leh lawhcing lo ding hi uh teh. Mite nong um lo ding a, mite nong nuihsan ding hi. Kha Siangtho lo-in ah tuni-in ah i pawlpi ah Kha Siangtho kimakaihsak lo-in, nang mimal nuntakna, na innkuan sungah Kha Siangtho ki-uksak lo nuntakna pen cikmah na gahsuah ngei lo ding a, lawhcing ngei lo hi. Tuni-in ah Pasian nasemte, pastorte, evangelistte, missionary dingte, thu um mimal khat ciat gen ding hi hang. Zomite sungah ka gen mah bangin ah Kha Siangtho lamlahna zong kitel loin, sapai gawpin, pilna bulphuh in theology peuh uangsansakin ah Pasian sangin ah i buaipih zawkna tam mahmah hi. A yak ei mimal in ah kikham i sak thei mahmah. Pasian nasemte khong lah itna kilim gen mahmah. Itna lim gen mahmah teng mah, itna a kitangsam mahmahte hi zel. Kitawngtawng, kilang panpan. Pawlpi khong thu neuhneuh, thu neuhneuh khong tawh kikhen ekek. Nak lungzuan huai hi. Bangzah takin i pa lungna diam? Ka pianthakna, na pianthakna Jesu honpa, gumpa, tanpa a, awpa, i pa i hong hehpihna, gupkhiatna, hotkhiatna i ngahna pen a kimawk ngaih dektak lo hi ei. Na pianthakna, hotkhiatna i ngahna, ka ngahna pen lungdamna thugen ding, mission sem ding hong kipiangthaksak ahi. Halleluiah. Halleluiah. Khamangthang a vei ding, a it ding a hong kipiangthaksak ahi. Pawlpi a kiphuhna zong behvai, phungvai le min le za tawh, sum le paivai tawh kiphut dektak hi lo a, pawlpi a kiphuh manin ah mission a kuan ding, mission sem ding hi lo bang a, mission sem ding a pawlpi hong kiphutsak ahi. Mission kampau mahmah lehang. Mission kampau mahmah lehang. Thu um mi khempeuh nang le kei pen missionary ding i hi. Thu um lo, piangthak nai lo khempeuh pen mission field i hi. Tuni-in ah i pawlpi tek en dih hiang. Na innkuan sung na en un. Topa in ah bang dingah hong deih hiam? Ka nuntakna, nuntakna Topa deihna bang hiam cih tuni-in i kan hun ahi. Paul in a ci ve leh Efesa a lian 5, 16, 15, 16 khawngah, tun pen hun nunung hi, hun gilo hun hi, na hunte uh a hoih theithei in zang un. Hai om mawk kei unla, cimtakin nungta in, i Pa in bang deih a, koici bang nungta ding a hong deih hiam cin, kan un. Cimtakin ci ve lai, sung nen leu cin. Tu laitak Khristiante pen tucip, i pawlpi tek khawng tawh buaicip, Pasian hong piak thupha peuh teng tawh nuamsa leltak, i mawtaw teng, i tayen teng tawh lungkim, kicua thapai, online khawng ten thapai, mawtaw khawng zero mile bangia bangia ci-in khawng kidem bawl kei. Tuate ngaihsun taktak leng Topa in hong piakna maw? Tena ka gen mah bang hih gam khawng i tunna, i neihsa lamsa khempeuh Topa hong kop ahi. Na ta na tute, innkuan sungah i zite khawng kiphatsak huai het lo, i neihsa khawng tungah kiphatsak huai het lo ahi. Topa in hong la nuam leh tawm beisa hong la thei ahi. Tua ahih man Topa nasem ding bang deihna ah nang le kei pen hong kibawl hiam? Khatna ah piangthak ding maw kei. Pasian deihna i nuntakna piangthak ding ngiat hi vaw aw. Tua ahih man na innkuan sung na zi, na pasal, na tate piangthak nai kei leh tua dingin a thu ngen in. Piangthak lopi-in mission zong kisem thei lo hi. Piangthak lopi-in innkuan sungah kigahsuah thei lo. Pianthakna kician om lopi-in Kha Siangtho i sua teng lo ahi ve. Efesa lian 4:30na bang ci? Na pianthak phetin Kha Siangtho in ah na sung ka sungah tenden, indwelling the Holy Spirit. Tenden bek hi loin bang ci lai? Tazeih khat hi, pa i tanu tapate hi mawk hi. Piangthak mi khempeuh pen Khazih adingin ah khatna ah sawltak hi mawk hi ve. Palai tangmi hi hang. Tua in Paul in ah Korintu nihna 5:10 khawng bang ci a? Korintu pawlpi mite aw, ngai ta dih un. Kote in kong thum ngeungau hi. Eite pen maw thu-um mi hi khin hi hang. Jesu gum lungdamna thu thei khin, za khin hi, piangthak khin hi hang. Eite pen Khazih palai hi hang. Ambassador for Christ. Khazih palai hi hang a ci ahi ve. Khai a masa in ah phatna la khat ngai dih ni. Rebecca Sian sam dih ni. Khut beng zen dih guai. Wow, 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 wow. Rebecca Sian, come on. Tutung pen kong pai cilna uh DC lam bangah Nipi ni khat in ah pawlpi li ta hun zang hi uh. Pawlpi li zang in ah zong kigimmawh lo. Pasian hong piak tu tungah i la i album thak sitset zong sakawm ka hih man ah, Pasian hong piak ka hih man ken zong ka sakpih loh phamawh pian in thugen tawh lasak tawh ka thuah tak ciang ka hua bei kei. Zan nitak pen hih i Tennessee ah nasia taka gospel concert bawl in dawng 10 le dawng 5 i tak ka sak uh leh a vek a sakpih lai thu la gen lai. Hih laitakah khai lek koma khudang nuam lo lawm. Musician te ka muhte laitak naupang pa, i nau bang bel nasia lua zong ban mel lo, ping dip, ping dip, chek, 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 ci kei. Nasia lua hi mai. Hih pen matan a tenten hi ta kai ve. Na naupang na khangthakte pen lametna, mailam lametna tang mahmah hi pawlpi pen. Halleluiah. Hiate i hong makaih dih cih mawk pen ei bang phinphen teng mate. I naute in hong makaih siset dih hi ngiat. Hia Sia Khai Lek in ah zan nitak nuai kei music tawh tiu, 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 tiu sa kei mate. Nuam mahmah hi ei. Hi in amah zong hih gospel la vai a ka tumsak sawm uh in amah kiniamkhialh lo mahmah hi cia, sia aw kei tua bang sia ni kei ve haw mawk cih. Zan ni ka theih tak cia na siam lo cia na hi cia. Khui nihna nang tai lo ding ka ci hi ve. Tua ka, i khui masa album thak pen tua Global Lengthe, Zomi Lengthe a tum ahi Malaysia tua Awng Awngte hi na maw. Hei tua amau i hong tumsak leh a la pen a vekpi a kei phuah hi na, tuate hong zai ding hi. Ke, i lasak ding bang ei ta. Come on. Global Mission a cih la tawh Pasian min phat ni masa nuam ing. Global Zomi, Global Mission hi a kong hong senpi pen maw. Tua sa ding hi. Khut beng na khat beng maw la nei. Wow, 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 wow. Lungdam hi. Okay, thank you. Come on. Halleluiah. Mi tul tampi nisim hell lam zuan e. Tuate honkhia ding nang le kei hong sawl. Jesu itna gen dingin kuankhia ni. Missionary leitung teng thangsak ni. A thei nai lo mite theisak ni. Hia om ing kei, hong sawl in Topa aw, ka sem zel ding gam khempeuh na neih mateng. Lia le tang aw, gamthak khuavak puak ding, pilna siamna nei le lam sit lo hi. Itna masuan thungetna tawh sem le Kha Siangtho in hong gualzawhpih ding hi. Missionary leitung teng thangsak ni. A thei nai lo mite theisak ni. Hia om ing kei, hong sawl in Topa aw, ka sem zel ding gam khempeuh na neih mateng. Jesu tangthupha i genna ah leimong dong ka teci na hi un a ci i pa in, na kalsuanna na sepkhiatna leimong dong na pai takpi leh Kha Siangtho thangmuan dinga hong lawhcingsak ding hi. Tuni na tua lungdamna thu pen sep lo a phamawh sawlna lian pen ei lamtel in ah leitung khempeuh ah missionary tam theithei khahkhia ding hi a. Khuadak dih ve, sim lei pianin dangta, kim le pam ah siatna vive dimta. Jesu hong pai kik ding hun nai lo ta. makaihzel aw. Vanlau Kha Siangtho in hong makaihzel aw. Global mission. Lungdamna thu leitung khempeuh ah kizelsak ding hi hang. Kha Siangtho tha tawh i hihna le Topa in hong gualzawhpih ding hi. Topa i thukimpihna, hong sawlpa in a lian penpen van lei le siam a neipa in a lian penpen sawlna tunin a mang ding Topa in thupha hong pia ta hen. Sa lai dia. Khat sa lai ne guai, khut beng na zehzeh aw, khat vei lai. Tawl kei a ngei. Nong telsiam ding lamen ing. Inah, tutung pen a gen tawh, sak tawh, a phuah tawh hi inah, Pasian hehpihna tawh nak zin bilbel inah Topa lamlahna sungah kikalsuan hi a. Hei, zuihpih ding vive maw? Harmony zuihpih ding ahih maninah, zuih theih bangbang inah hong hanciam tantan lai ning ei. Khai leh tunah Gloria Run. Khut beng tawh muak kik ni, ka tanu neu zaw, khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Wow, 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 come on. Ok. I album thak sung ahi Zuan Meng In. Zuan Meng In cih Topa hong piak la, amah tungtawn inah ngai kik ding hi hang. Ok, come on. One, two, three. Gupna ni hun nei hi. I pianthakna ding gupna ni hun nei hi. Hong ngaihna le hong thuakna ngaihsun pha in, sang lo in nang kei ni teh. Na theih lo, na tel lo, na um nop lo man hi zaw hi. Eng ti ven na kha a ding hi lo maw? Topa minthanna tang ta hen. Tuni in ah Global Zomi Mission Partnership in leitung khempeuh ah Jesu itna tangthupha a phuangzak dingin sangmang missionary tam theithei khahkhia ding cih i tupna hi. A sawt het loin i vision statement-te, mission statement-te, administration-te a kipan i kalsuan zia tampi tak website ah hong kilawn ding a, tu laitakin ah website logo zong Singaporean khat a siam mahmah khat i bawlsak laitak hi a, sawt loin Manglai bekbek tawh Zolai pha loin leitung kiu li a om Zomi khempeuh in ah i kilet theih bangin GZMP tungtawnin ah kei in, ken ko innkuan in keimah man ka vei hi. Mangthang kha ka it hi na cih leh hih tungtawnin sep theih nadingin ah inntek hih i pawlpi pan ah siapa ahi zongin, hih laitak Assistant Secretary ahi Evan David Sutpi tungtawn ahi zongin ah kizopna om ding hi. Hih nasepna adingin khatna ah na mimalin na pumtangin hih laitakah a tute kek i pai theih kei leh khangthak tuailai Gen Z te Topan deih hi. Na tate pai thei hi. Nang Mangpau Manglai thei lo hi teh, na tate na tute tuni a kipanin thu ngetsak in. A kha na lut inla thei lo kalin sathau nilh inla khut len in, na khut nga inla, Topa aw, i sawlpi nasepna thu hong mang nuam ing. Jesu na it leh a thu na man kul hi. Thumanna pen itna i a bulpi hi. Tua ahih manin na tate sawl in. Ken bangmah thu gen thei keng, la sa thei keng ci ken. Na tate sawl in a manlan theih nadingin. A nihna ah, tua bang na hih theih kei lailai leh a nihna ah thu ngen in, khukbun in. Topa adingin ah tuni-in ah, Topa kei om ing. Hong sawl in, Isaiah bangin ah Topa hiah om ing ci-in a thakin ki-ap ding hi hang. Thu ngen in. Thu ngen nuam lo mi tampi tak Pasian nasemte, thu um mi a kicite thu ngen nuam lo, kha vei loin, mangthang kha zong awlmawh lo, i pa i sawlna zong a mang nuam lo, thu um a kici mi tampi tak om hi hang. Thu ngen ding hi hang. A thumna, tua nihte na kizawh kei lailai leh a thumna ah bang hih ding? Bang hih ding? Na neihsa tawh pang ta in. Ni khat in a pek khat maw, pek nih maw, Topa hong piak thuphate tuni-in ah kiphatsak nading khat zong cinvom cia zong om lo hi. Topa nong piaksa thupha nei le lamte nong kop hi lo maw? Tawmvei hi leitung ka nuntak sungah dinga nong kop hi lo maw? Na minthanna nong piak hi lo maw ci-in na ngaihsun pha in. Na neihsate tuni-in Topa ading na piak leh kha tampi tak suahtakna ngah ding hi. Global Zomi Mission Partnership tawh mapang ding tuni-in hong challenge nuam ung. Thungetna kanzaw thukzaw in a nei dingin i pawlpite Topa'n thupha hong pia ta hen. A piakhia zo semsem ding it tel ta la, tawmvei sung na nuntakna na neihsa khawng, na mawtaw khawng zutzut pong a, zero mile cia lei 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 a, bil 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 cia na bil ta lungkham sin kha khuaksa lianga na om pen huaihamna leitung a dinga khiatna om vet lo huaiham, duhop huaiham. Den ciang ciah in na mawtaw hoih keukau, a nal keukau, liak leng a khum liang ding a bang khawng hia lai-ah khat tawh kitaih lel lecin a kizan ziau thei ahi. Topa hong kopte hoihtakin ngaihsun lehang kiphatsak huai het lo, Topa minthanna a zat ding lo ngal, bang mahmah leitung kimanna om lo ahi. Halleluiah. Tuni a kipan in ah siate, mangthang kha ding thu ngen kipan ding hi hang. Vision thak nei ding hi hang. Ngaihsutna thak nei ding hi hang. Ihmu mu mawk a an nene mawk lo ding hi hang. America khawng tung in ah buhsipi peuh si pian cia mawte, sathau tuipi tawh kuang dimdim khawng ne vetvat mawk. I lawmte i singgah mehte mehgah nek dan khawng la ne thei lo, sakei sakolong sa maw peuh kici lai. I ngapik tui teng khawng tawh vatvat lai. Tua teng a si pian tui, a meh tui nangawn voksa thau huatna hawp kangkang lai. I nek khit tak cianga sofa tunga tu in nak cih taka fit, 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 fit sa nak kei lai. I gilkhang semsem khuak sang gilpi hat zaw lai. A tawpna teh sikhang khawng kinei gawp. Kum 40 khawng i phak tak ciang thu ngaihsun ding. Lungnuntak mimiai lo ding. Pil Paul in ah pilvang takin, cim takin a cih. Efesa 5 a neu 8 khawng en vo. Pil taka nungta ding. Hun khawng pheng zatzat lo ding, ihmuhmuh lo ding. Hun zang siam peuh leng Topa dinga i hun pen a manpha penpen, hun za siamte mipil ahi. Time is money a cih khawng pen ei lak khua thei kei ka, i za thei kei. I ihmut mawkmawk peuhmah le tua peuhmah natna bulom hong luah lel ding ahi ve. Exercise la la nuam lo, an nene thun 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 papai papai. Exercise la na nuam lo, lian kei kai geuh, pai kuai kuai geuh. Tutsuk nangawn, tutsuk i din toh bang cianga ei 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 pen ci mong. Ei le kibawl ahi ve tua khawng. A thu i khawng zong Pepsi khawng, Cola khawng pum dawndawn lo ding. Tui mah dawn setset ding. Tui kan a hoih lom lo hi pen social gospel ahi hi hite. Eite pen tua bang hi lo inah, a nel theithei, thau theithei mah, sathau mah ci tangtang kan, ci taka kan, kan lohpi dingte pum kan suk. Nek cih taka ne pong maw. Coca-Cola khawng, Pepsi khawng taktak pen dawn ngawh leucin, nene leucin, a piang vet lo ve, sik kek sek bulom khat khawng kuang khat a koih inla Coca-Cola vawh suk lecin, diah suk lecin a so kei ve. Nang tua teng na gilpi sunga thun suk mawk. Hamburger bang duh tabuang hangin maw, te hi America ten zong lian tabuang in. Na nek vang lak uh cianga na pang uh na biang khawng lawt lianga ne in, tua tak khan piak hangin pai lanlan kei, pai lanlan kei. Hi thei lo hi. Tua ahih manin i gen nop ah, i hun pen zang ding hi hang. Thungetna hun a zang ding hi hang. Na neihsa na lamsa khawng pen pilvang ta ngaihsun ding. Bangmah hi lo zia, mihau penpente zong inah a lungnopna om tawh bangmah mah zang lo ahihna pen mihaute in thei se uh hi ei. Nang zong na manage theih kei leh a mawk napi, sum khawng nei nei na puan khawng leilei pong mawk. Nupite bang suai puan, kham puan, nai puan bang a suai a kham ahi a thei lo. Suai puan, suai nik ci lai ei. Bizu khawng ka laisai, hih maitang ciacia ding bizu om phei tua dim mawk. Khang 1000 na nungta zong na silh zawh lohpi ding a pum leilei lo ding. Tuate sang Topa ding pia khia lecin Topa in hong gahsuahsak ding hi. Missionary sang mang ken khat khah nuam ing. Ken kipia khia nuam ing na cih leh pia zo lo mahmah teh America te hong ngak puatpuat nawn ken. Na mission semsia, mission semsia na innkuan kisen pha. Kawlgam Zogam kha bang mission semsia nu a zuaupi ahi ve tua pen. Khristian za a za om khin ta, Jesu lungdamna thu a za lo khat zong om nawn lo. I Lai Siangtho simna Mate 20 kei a za nai lo, thei nai lo mite, unreached people, tua pai ta un. Thu-um mi suaksak un ci bek ahi ve. Thu-um mi, thu-um khinsa teng khawng kilailai lo ding, biakinn khawng teng tul, teng tul sawm a lamlam lo ding. Biakinn na lamlam un ci lopi. Ei Zomite in biakinn lamlam in teng tul sawm a lam in i man takte kikhen thang leltak. Kikhen leltak biakinn buai a buai. Upa buai a buai, sia buai a buai. Zum kong mang kong kitun lai. I sep lohpi dingte kisem ahi. Zomi Khristiante i sep ding kek hong kisawl taktak. Sawlpi nasep a thupi mahmah, urgent needs, tuate kisem lo ahi. I gam i lei khawng a tu le ten ve uh a, Jesu tangthupha sangin a kimu thei pawlpi peuh, a kimu thei gualzawhna peuh, letna, neihna peuh tawh kidem i hi. Pasian zahtak khat zom lo, Pasian nasemte khawng hong siang gen ding hi. Lai pen a ten i om le zong ten mai ding hi hang. Pasian nasem type kha mangthang bei lo. Zu ne simsim khawng, zatep simsim Pasian nasem khawng, khaini muam popo khawng tawm lo ahi. Lawm ngai simsim lai. Tua bang khawng i pa ngaihsun sin vua. Bang zahta lai na dia ia. Mission i cih pen thupi penpen, sawlpi nak a lian pen the Great Commission cih a lungsang. Tua zah the great om nawn ding maw? Tua bang mang nuam mahmah lo hi hang Zomite. Kitheih loh bawl, kihing khemkhem, lungdamna thugen nading, tangthupha ding, piakkhiatna, sepkhiatna cih khawng gen leng dawi kuku, dawi kuku mawk. Na hau nuam hiam? Hau zo dam zo ci bang, amen ci, amen, halleluiah, kei dam nuam ing e, hau nuam ing e, amen ci. Kihing khemkhem. Lungdamna thu kana thuman om lo hi. Lungdamna gospel khat bek om a, tua pen Jesu in nang le kei tangin leitung mi khempeuh a dingin ah si-in kivui-in thokik hi. Tua pen the true gospel ahi. Halleluiah. Tua lo gospel om lo hi leitungah. Kingkhemkhemna khong gospel kici lo hi. I gen ding tua bek om hi. Tangthupha a gen lo minam, Isaiah 38na, tangthupha a phuangzak lo minam pen samsiatna ngah minam hi ci hi. Zomite samsiatna nuai a kiom hi, kikhial lo ding hi. Ei le ei i talkik a thau tawh kinga thiang. Jesu kizahtak lo, a nasep zong kiawlmawh lo, a yang kei Khristian ing, Khristian ing kici. I pawlpi kimah kipiangthaksak mahmah, kisami mang, khami hiau lo, sami citaka sami. Sangam naute, tunin ngaihsun ding. Global Zomi Mission Partnership in leitung kiu le lungdamna thu puak ding ahih manin, tuni a kipan na hih theihna kiu khat tawh through GZMP tungtawn a thu na ngen un. Kha mangthang Topa in hong pia ding hi. Topa aw, kha hong pia in, mangthang kha million million a omsate lakah kei ka ta, ka tanu, ka tapa sawl nuam ing na cih leh, Topa in na innkuan sung pan ah kha mangthang hong matsak ding a, hong mansak ding a, leitung a na tate na tute pen Pasian zat leitung a lumlet dingte in Topa in hong siam ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin a khangthakte Topa in thupha hong pia ta hen. Tua dingin a nu le pate na khuak uh kihongsak un, pilvang un. Hunte nai mahmah ta hi. Khuahunte sia mahmah ta hi. I pa pen rapture hong pai ding khawng pen buai kei un. Zomite online khawng kikhemkhem. Topa Jesu rapture hong pai ding hi, tua ni September tawh zah ni in, October tawh zah ni in ci um mahmah lai. Pawlkhat bang hai phiphut lai in ah, a van teng khawng zuakzuak in a inn khawng a tu kei lai. Ei buai ding hi dektak lo. I pa in ah leimong dongin a lungdamna thu a kizawh mateng, a kigen khit mateng i pa pen hong pai het lo ding ahi. Tuni takin ZCC hong kiphuhna pen tangthupha phuangzak ding a kiphut ahi. Hehpihna, upna tawh gupna na ngahna ka ngahna pen lungdamna thugen dingah hong kihehpih a, gupna ngah, gupna ngah ding a kilawm lopi hong ngahsak i pa ahi. Tantamana hong koih, Ambassador for Christ hong koih pen i pa in ah ngimna lianpi nei ahi. Leitungah tu-in ah i om thil ciangah nang le kei pen vangam mi i hi. Vangam mi, vantung mi no tu laitakah leitungah takhanah tawmvei nungta lai i hi. Cih bangin a la khuavak bang a tan ding a, mite lakah lungdamna thu, Jesu itna thu na phuangzak ding, tua pen ama deihna ahi. Tuni takin ZCC i gahphat kum i cih theih nadingin thu dangdang hi lo hi. Missionary a phuangkhia, missionary a genkhia, a tangkokhia pawlpi i hih nak leh tua pawlpi pen Kha Siangtho in ompih a, tua pawlpi pen gahsuah in nosuah hi. Tangthupha thu don lo pawlpi pen kiam semsem, keu cihtakin keu a, a tawpna ciang kisa lai a, a tawpna bei lel ding hi. Tuni na i pawlpi ngaihsun ni. Khamangthang i thiam, thu i ngen hiam? Tua dingin Topa'n Global Mission Partnership ah ka kial theihna bang hong hiam? Takkheh ning. A hang bang hiam, hihte kipawlna bang hiam ci-in a minam vai, gam vai, nam vaite tawh buai nawn ken. I sep ding tawh buai ding hi hang tuni-in ah. Lungdamna thu sawlpi nasepna, the Great Commission bek hong sawl a i Pa in, tua bek tawh na buai nak leh i gam in khanlawhna nei ding a, i gam in thupha ngah semsem ding hi hang. Tua lopi-in a thupha ngah minam, Zomite thupha ngah minam hi hang ci-a kawm tung hong mun khempeuh a suan ding hi lo hi. I mawtaw neihna, i hauhna khawm in thupha ngah hi dek suai lo, kihing khemkhem lo ding. Lungdamna tangthupha na gen, ka gen matengin a thupha ngah kici ngei lo ding hi. Tuni-in ah i pawlpi ZCC Topa'n thupha hong pia hen la, tangthupha lungdamna thu leitung khempeuh ah a thangsak ziahziah dingin, a lawp mahmah dingin i Pa thu manga hong sawlna a lian penpen, vanlei le bawl Topa'n a lian penpen sawlna pen Topa hi om ing ei. Nang hong it lua ka hih man ken nang sungah kei ka om a, kei sungah nang om hi teh. Kha Siangtho, ka sungah om Kha Siangtho aw, sathau hong nel in, ka gen thute hong nelsak in, ka sak zailate hong khumsak in, mite in Jesu muh ding hong hisak in ci-in ah tua a tawpna la sa in ah tua tawh ka hun hong man ding hi. Ka leh Rebecca Siansam ni ei. Kuman tawh muang ni ei. Hong zang in Topa, tua sa in ah tua tawh man ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Please. Hong zang in, hong zang in. Ok. Hong zang in. Hong zang in Topa, ka nuntakna. Halleluiah, halleluiah. Mite adingin thupha hong hisak in. Ka ngaihsutnate le ka sepna khempeuh ah nangma minthanna ding hong hisak in. Hong zang in Topa ka nuntakna. Hong zang in ka vekpi in kong kipia. Ka lasin thu le ka sakzai la ngaihte, Kha Siangtho in sathau nilh den aw. Leitung mit tawh a melin kong mu lo hang, na bang hong kem hong cing den ka Pasian. Haksat buainate le lungkhamna ka tuah ciang, hong nusia lo Emmanuel Pasian. Hong zang in Topa ka nuntakna. Hong zang in ka vekpi in kong kipia. Ka lasin thu le ka sakzai la ngaihte, Kha Siangtho in sathau nilh den aw. A lungmawl pen kei bang lel nong it maw? A tuah liam pen ka nunna nong zang maw? Ka lungsim pumpi ka vekpi nong pia in, na minthan nang hong zang in maw Topa. Hong zang in Topa ka nuntakna. Hong zang in ka vekpi in kong kipia. Ka lasin thu le ka sakzai la ngaihte, Kha Siangtho in sathau nilh den aw. Hong zang in Topa ka nuntakna. Hong zang in ka vekpi in kong kipia. Ka lasin thu le ka sakzai la ngaihte, Kha Siangtho in sathau nilh den aw. Kha Siangtho in sathau nilh den aw. Kha Siangtho in sathau nilh den aw. Wow, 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 wow. Halleluiah. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Topa Kha Siangtho i ompihna i ngah leh gammial nasepna ah ama kha tha lo in kilawhcing lo ding hi. Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Tua Kha Siangtho hong thatsak ding hi, hong vangliansak ding hi. Tua ciangin ah hansanna kong pia ding hi, kong gualzosak ding hi, kong liansak ding ci Topa in i vekin ah tua sawlpi nasepna ah lutin semin a lawhcing kha tampi a man ding Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Tuni-in ah hun pia bek tham loin hih bangin ah Khazih le a gam a ding, Khazih kumpi gam kekna dingin hih theih bangbang maipanna khempeuh ah Topa minthang henla Satan gam kinawk zan ta hen. Lungdam hi. Hun khat nei lai ung en, tua laitakah na pai ding hi ung. Hong khuanpih un la, na tai vingveng ding hi ung. Tuni pen thum hi in ah, hei, pawlpi dangte, mun dangte ah li bang hi in ah, Topa hehpihna tawh, nong thungetsakna uh tawh a kilawhcing toto hih motivational and visional tour pen, ahih theih leh thai ciangin ah Tulsa lamah na kalsuan ding uh a, gospel concert zong Zomus te makaihna tawh kinei to leuleu ding hi. Atlanta kinei khin in ah, hih laitak kinei khin in ah, Tulsa kinei ding. Kal nih sung pawlpi nipi ni khat in ah thum le li ta kalsuan ding. Topan i sepna ah mipi hong sosuaksak hen la, a nokhukte, a thadah lungsimte, khamang a vei lo lungtangte hong veisak nadingin Topan i pankhopna ah nakpi takin ah Kha Siangtho in hong makaih dingin ah thungetna hong phawkto lai un. Ka lungdam hi. Kha le lungdam hiang maw, tha ngah hiang. Tuni-in ah pawlpi khempeuh, thu um mi khempeuh in ah i kitangsap kammalte, siapa tungtawn panin Topan pulaksak ahih manin ah lungdam hiang. Topan siapa le tuni-in ah a kithuahpih tate, thupha hong piaksak hen la, paipai siksikna, khanlawhna hong piangsak ta hen. I vekpi in ah dingto in ah tuni-in ah i zak thute hangin, pawlpi sung pan ahi zong, Pasian piak suan le khakte, tu le tate sung pan ahi zongin, khamangthang Topan ah, a vei le a kuankhia ding ahi zongin ah, Topan ah, thupha hong piak nang thungetna nei khawm in ah hunte hial bawl ding hiang. Den ciang nupi hun ah maw, biakpiakna nai 6 ah kipan kik ding cih tua kizasak hang. Topa tungah lungdam kohna le Pasian piak tate zong khamangthang a vei, Pasian in ah a tanu a tapate le ama adingin ah Isaiah bang hiah om ing, kei hong sawl in a ci dingin ah Topan thupha hong piaksak nang i vekpi in ki-apna le thungetna nei khawm ni. Halleluiah, a vanglian kong biak uh Topa Pasian, tuni-in ka zak uh nangma kammal om bangin, nangma sawlpina Topa, tuni-in kote in ah, aw, ka kitangsapnate uh le tua kanin ah a thupi zaw om lo ahihnate, na nasempa tuni-in ah Sia Kham Pek tungtawn panin ah nong zaksak manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Pa Pasian, ka zak uh thute bangin ah Topa nong piaksa, aw, nuntakna, kote nuntakna mahmah ahi zongin, nong piaksa suan le khakte tungtawn pan ahi zongin, tuni-in ah hih na pawlpi sung panin ah khamangthang Topa a vei ding le a kuankhia ding ahi zongin, khamangthang ta dingin ah Topa sum le pai tawh nasem ding ahi zongin, a nung panin ah thungetsak ding ahi zongin, na tate nangman thupha hong pia inla, a thakin ah hong phong kik inla, nangman hong lawng kik inla, mimal kim thupha hong pia ta in. Topa, na tungah lungdam ung. Ka zak uh om bangin ah Topa Pasian, nangma kiangah Topa kha khat teitei tawh, aw Topa, hong zuan na tate nangman hong suaksak ta in. Aw, ci le sa deihnate nusia in, nangma deihna bangin ah a nungta na tate nangman hong suaksak ta in. Tuni-in ah Topa Pasian, a mangthang khate adingin, aw, kote hih theihna pen, aw, khamangthangte adingin a thungetna tawh a nung panin zong mapang zo dingin ah nangman thupha hong pia ta in. Tuni sun tawntung biakpiaknate ah Kha Siangtho Topa nangman nong makaihnate hang na tungah lungdamna ko in. Aw Topa Pasian aw, ka ciahnate uh ah cidam in ah inn lum lo lum ciat tunga, aw, nitak nupi hun kikhawm lai dingte sungah zong Topa nangmah ompihna nangman kilangsakin thupha hong pia ta in. Hun khempeuh nong sawhpih lungdamna ko in, Jesu min tawh ka maingat hun khempeuh na khut ah hong ki-apin thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hi. Topa pahtawi in a khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Topan thupha hong pia kim ciat ta hen.